Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin habibana nabiyana wa sayyidana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasulih in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir zalika khairu wa ahsanu ta'wila wa qala Allahu azza wa jalla aidan wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratun an amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin al mahdiyyin addu alaikum bin nawajid. Amma ba'd fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Awalan aqulu lakum jazakumullahu khairan ala khudurikum fi hadhihi khissah at-tayyibah wa fi hadhihi lailah al-mubarakah insyaallah taala. Wa hadhihi lailah al-mubarakah insyaallah sanabhas yata'allaq bi kaifa syariatul Islam khasatan yakni fi Indonesia fi biladina wa aidan fi jiranuna yakni fi bilad atau fi yakni madza Malaysia. Wa jazakallahu khairan ala khuduri ustadzina al-kiram al-ustadz Dr. PJ Ismail Biji Musa. Jazakallahu khairan ala khudurikum wa insyaallah sanabhas yata'allaq bi kaifa yakni madza terutama mungkin fi Indonesia yakni al-ahwal asy-syakhsiyah al-ahwal asy-syakhsiyah. Nah, khasatan yakni madza yakni min al-awwal yakni min nazariyatul mungkin al-a'imma bil madahib wa aidan tatbiquha yakni fi Indonesia wa Malaysia. Ya, saya ucapkan terima kasih kepada Ustadz Dr. Puji Ismail Puji Musa. Jazakallah khairan sudah hadir pada kesempatan kali ini dalam program visiting lecture di program studi Hukum Keluarga Islam Sekolah Tinggi Agama Islam Sirajul Falah Bogor. Ya, ini adalah I think first time for us ya, kedatangan tamu yang spesial, sangat luar biasa sekali, dan kita akan diskusi bersama terkait dengan bagaimana sebenarnya hukum keluarga Islam, khususnya Islamic family law, ya, specifically in Indonesia and Malaysia. I think our topic today is very important for us, specifically for the student in HKI. HKI, ya, hukum keluarga Islam. Actually, our subject, as usual, in philosophy and also about the axiology, epistemology, ontology, and the science of philosophy, the philosophy of science. But I think this moment's very special for us, yeah, because we have the guest lecturer from Malaysia. Baik, hari ini kita akan diskusi terkait dengan sebenarnya bagaimana sih hukum Islam, khususnya dalam bidang hukum keluarga Islam, khasnya khususnya itu di Indonesia dan juga di Malaysia. Kebetulan ini adalah mahasiswa, sebagian besar adalah mahasiswa di program studi Hukum Keluarga Islam, ya. Kami di Sekolah Tinggi Agama Islam Sirajul Falah Bogor. Ini adalah angkatan pertama, ya, sehingga mungkin teman-teman ini ada yang bingung ini mau masuk ke HK itu akan jadi apa. Okay, yeah, for your information, our speaker today is a lawyer, maybe since about 15 or 20 years, ya. Jadi tamu kita hari ini adalah seorang lawyer, awalnya lawyer, ya, lebih kurang 15 atau berapa tahun, 15 tahun lawyer di Sabah, tapi kemudian beralih profesi menjadi seorang lecturer. Jadi from lawyer to a lecturer. Nanti kalau pengen tahu ceritanya ada di buku Kisah Istimewa Dosen Nusantara yang menginspirasi semesta.
Ya, baik. Terima kasih. Menghemat waktu, saya berikan waktu sepenuhnya kepada Dr. Piji Ismail untuk menjelaskan tentang bagaimana sebenarnya dasar pemikiran dan juga implementasi praktek dari hukum keluarga Islam khususnya di Malaysia. Ya, kepada beliau kami persilahkan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak tak slide tu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan nampak, tapi masih screen daripada Bukan komputer. slide bukan slide. Kejap. Hmm. Um, sekejap dia. Okey, faham. Oke, silakan. Sebentar ya, sebentar. Oke, terima kasih untuk teman-teman semua yang sudah hadir ya pada kesempatan kali ini. Nanti boleh tanya-tanya nih ya. Mungkin nanti kalau sudah lulus walaupun S1 nanti pengen lanjut ke S2 atau S3 di UM ya, University of Malaya. Ni Oke, nampak ya? dan nampak tapi besar sedikit data. Agak mungkin kecilkan sedikit. Agak besar ya? Ya, agak besar. Sedikit lagi. Oke, cukup. Okey. Okey. Oke, Okay. silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saya ingin mengucapkan pertama sekali saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan rahmatnya kita bisa ketemu malam ini ya, walaupun sebenarnya agak short notice juga Iya, Tapi kalau mendadak ya. yang InsyaAllah kalau Dr. Misri yang panggil saya akan say yes lah. I will say, tak boleh cakap tidak ya. Kerana perkenalan dengan beliau cukup menginspirasikan saya lah untuk menjadi seorang academician. Kerana keilmuan beliau yang agak tinggi juga. Jadi terima kasih kepada Dr. Wisnu kerana menjemput saya pada malam ini dan saya amat gembira sekali kerana dapat bertemu dengan para pelajar. Betul ya Dr. Wisnu? Ya, betul. Pelajar degree di Para pelajar degree Fakulti di Syariah. Fakulti Syariah dan Hukum. Walaupun di sini saya mengajar di Fakultas Hukum, di mana sini kebanyakannya undang-undang sivil. Kerana Mhm, kalau di Universiti Malaya itu ada dua aliran. Pertama aliran sivil, aliran undang-undang sivil ataupun LLB. ah, mhm, di fakulti saya mengajar sekarang lah di Fakultas Hukum mhm, Universitas Malaya. Satu lagi aliran iaitu di Jabatan Syariah dan Undang-Undang, iaitu degree syariah. Itu di Akademi Pengajian Islam. Okey. mhm. Tapi percayalah, okey, percayalah. Tapi saya pun tak pasti juga kalau di Indonesia ya. Kerana Percaya, percaya. kalau di Malaysia itu, walaupun kita belajar aliran syariah ataupun aliran civil, tapi apabila kita masuk ke kamar hakim ataupun mahkamah, Mhm, uh, prosesnya sama. Prosedurnya sama dan walaupun inilah kita akan bincang macam mana hukum syarak tersebut dia boleh beradaptasi dengan sistem yang ada selagi mana dia tidak menyentuh perkara-perkara usul lah. mhm. Kalau perkara-perkara usul memang dari segi undang-undang pun tak boleh. Mana di mahkamah syarak kita boleh katakan sebagai terbatal lah. Okey. Jadi alhamdulillah saya bertemu dengan para pelajar kerana saya yakin para pelajar tak kisahlah sama ada pelajar saya ataupun pelajar bukan pelajar yang belajar dengan saya. Bagi saya kamu semua adalah satu harta yang berharga. Harta yang berharga kepada negara. Sama lah itu pun kalau di Malaysia pun student saya memang agak utamakan lah. Jadi insyaAllah mungkin perkongsian pada hari ini bukan sekadar hari ini ya. Jadi Mhm. insyaAllah selepas ini saya akan berikan email Dr. Wisnu. Boleh ya? Saya akan boleh berhubung lah. Kalaupun boleh juga menjadi rakan di FB kerana FB banyak juga memberikan ruang kepada kita untuk berkomunikasi ya, untuk berdiskusi. Jadi sekiranya ada keperluan untuk memahami, saya rasa ada keperluan insyaAllah. Pasal kami pun di Malaysia memerlukan kefahaman terhadap undang-undang keluarga Islam di negara Nusantara ya. Kerana ada juga terlibat dalam perkahwinan luar negara perkahwinan Iya, sepat. betul. Itu ada berlaku. Jadi mahu tidak mahu kita perlu mengetahui. Okey? Sama ada undang-undang di Malaysia ataupun di Indonesia. Okey.
Jadi pada hari ini saya akan cuba berbincang. Bukan kuliah ya, ini perbincangan biasa. Hmm. Santai saja ya, santai ya. Santai, Benar ya? santai, santai. Santai. Berkenaan dengan falsafah dan implementasi Undang-Undang Keluarga Islam di Malaysia. Jadi pembentangan ini agak-agak basic ya. Sangat-sangat basic ataupun sangat-sangat asas. Jadi ini merupakan agenda kita pada hari inilah ataupun apa yang kita akan diskusikan pada hari ini dan mungkin yang mencabarnya ialah dalam yang keenam keenam tu kita Mhm. akan tengok the real issue yang berlaku di Malaysia. Kerana dari segi framework tu mungkin tidak begitu um, tapi tak apalah kita sama-sama ni sama-sama ikuti kuliah ini. Betul. Okey, pertama sekali sebelum kita memahami mengapakah undang-undang Islam itu digubal, okey, kerana saya terlibat dalam masa pengubahan undang-undang keluarga Islam, saya terlibat pada ketika itu. Pada tahun 2003 merupakan tahun pertama saya bertugas di Jabatan Agama Islam. Saya terlibat dalam drafting undang-undang kekeluargaan Islam di Sabah lah. Jadi sebenarnya undang-undang tersebut dia perlu memenuhi apakah kehendak hukum syarak. Okey? Jadi mau tidak mahu kita kena memahami apakah sebenarnya tujuan undang-undang tersebut digubal ataupun apakah sebenarnya perkahwinan dalam Islam. Okey, pertama sekali seperti mana kita ketahui bahawa memenuhi fitrah manusia dalam surah Ar-Rum ayat 21. Ini mungkin saya rasa mungkin para pelajar mungkin boleh membaca sendiri ya dan memahami dari segi tafsirnya macam mana. Jadi kalau kita memahami selain daripada untuk memenuhi fitrah, kita juga memahami bahawa fitrah manusia itu ialah bersayang-sayang apa semua kan. Memerlukan kebertanggungjawab. Okey? Kita tidak akan bisa untuk apa ni berinteraksi dengan baik, berkasih sayang kalau kita tidak faham tentang tanggungjawab. Jadi mau tidak mau bila kita bercakap pasal fitrah, termasuklah fitrah untuk bertanggungjawab. Okey. Kedua ialah mengelakkan maksiat. Okey? Kerana itulah dalam dalam apa ni undang-undang perkahwinan kita amat-amat memerlukan kepada kefahaman terhadap peraturan. Okey? Kenapa? Kalau peraturan tidak betul ataupun melanggar peraturan, berkemungkinan besar perkara tersebut tidak sah dari segi hukum. Itu yang kenapa kalau kita bincang nanti, ada penalti ataupun ada punishment yang diperuntukkan oleh kerajaan sekiranya berlakunya pelanggaran terhadap undang-undang kekeluargaan Islam. Okey? Seterusnya, keturunan pentinglah. Berkait juga kenapa kita perlu apa ni undang-undang yang begitu teratur, undang-undang yang begitu jelas kedudukannya dari segi hukum, kerana kita memastikan bahawa undang-undang ini dapat mencapai hasrat iaitu untuk melahirkan keturunan yang baik. Okey, melahirkan keturunan yang apa ni nasab yang betul dari segi hukum. Jadi ini kita boleh refer kepada 72 lah. Okey. Jadi bayangkan kalau macam I'm not sure kalau macam rakan apa ni para pelajar di apa di Indonesia tahu ataupun ada mengikuti perkembangan di Malaysia tentang JSB Mhm. JSB itu pun banyak isu hukum berkaitan dengan nasab. Ya, betul. Ini merupakan satu masalah bila kahwin tu tidak mengikuti peraturan, Mhm. inilah masalahnya. Jadi sekarang ada lagi tak? Okey, keempat ibadah lah. Jadi kenapa ibadah? Oleh kerana itulah kita perlu memperaturkan setiap proses apa ni proses perkahwinan daripada bertunang sampai kepada perceraian. Even selepas perceraian, kita undang-undang mesti memperaturkan agar tidak membawa kezaliman kepada mana-mana pihak. Okey? Jadi kalaulah berlaku kezaliman, pastilah itu bukan ibadah. Kerana konsepnya ibadah ini bukanlah untuk tujuan yang menzalimi, tapi untuk mendapatkan redha Allah. Jadi bagaimanakah redha Allah kita boleh capai kalau dalam kezaliman? That's why perlunya kepada undang-undang yang saya rasa begitu teratur lah. Kenapa saya highlight benda ni? Kerana memang ada pertikaian pasal dalam Islam tak ada pun contoh macam kursus kahwin Mhm. Kalau di Indonesia ada nggak kursus kahwin? Ada sebelum menikah tuh biasa ada mereka ada Okey. pelatihan untuk Dalam Quran tidak ada kursus kahwin. Okey, dalam Quran tidak ada kursus kahwin. Jadi, kenapa perlu kefahaman ini ialah kita perlu menjelaskan ada justifikasi mengapa kerajaan perlu kepada meletakkan syarat kena masuk kursus kahwin. Kena untuk apa ni inilah untuk memberikan pengetahuan kerana perkahwinan dalam Islam itu bukan semata-mata untuk memenuhi fitrah. Banyak perkara lain yang seperti mana kita bincang dalam ayat-ayat yang telah saya bentangkan tadi yang perlu dicapai melalui undang-undang perkahwinan. That's why sekarang ni perlu kita fahami
bukan semua peraturan yang ada pada hari ini kadang-kadang dia lain daripada nas. Hmm. Okey? Tapi tidak salah. Itu melalui proses ijtihad. Okey? Itu yang kita akan bincang kemudian. Baik. Selepas kita bincang berkenaan dengan tujuan, okey? Tujuan apa ni? Tujuan apa ni? Perkahwinan dalam Islam. Kita kena faham pula apakah sebenarnya matlamat penggubalan undang-undang keluarga Islam. Jadi untuk melihat kepada isu ini, kita melihat kepada dua perkara lah, iaitu the current law dengan the hukum syarak. Okey? Kalau di Malaysia itu hukum itu undang-undang ya. Ya, Ah, betul. Sama jangan lah. keliru ya. Indonesia Tapi juga kalau undang-undang juga. kalau kalau orang Malaysia cakap hukum, dia refer kepada hukum syarak tu. Okey? Hmm. Jadi kalau di Indonesia, kalau macam saya sebut hukum kena itu merujuk kepada hukum syarak. Tapi kalau saya sebut undang-undang merujuk kepada hukum Hmm. negara yang berlangsung di Malaysia. Baik. Pertama sekali saya telah bincang tadi untuk mencapai maqasid syariah. Okey. Kedua ialah memperaturkan urusan pendaftaran rekod. Okey. Kerana nanti kalau kita tengok dalam, I think sama dengan di Indonesia, undang-undang kita banyak sebenarnya perbincangan berkenaan rekod, peraturan. That's why adanya jawatan pendaftar perkahwinan. Kerana mereka ni akan merekod, kerana perlu diingat dalam negara yang banyak memperaturkan urusan agama ni, seperti I think Indonesia pun lebih kurang sama, semuanya bergantung pada rekod. Okey? Contohlah macam berkahwin yang tidak melalui proses undang-undang, memang tidak akan terdapat rekod. Okey? Jadi bila tidak terdapat rekod, contohnya sekiranya berlaku perkara yang tidak diingini, contohnya perceraian ataupun kematian, jadi akan berlaku satu kesukaran. Okey? Kesukaran dalam proses pembagian harta contoh ataupun proses permohonan perceraian contoh. Okey? That's why sekarang ni kenapa undang-undang perlu kepada proses pendaftaran, pasal ini merupakan keperluan negara. Okey? Jadi kita jangan berhujah, kamu nanti sebagai peguam, sebagai pengacara di mahkamah, kamu kena melihat the current legal needs, apa keperluan undang-undang, dan bukan sekadar daripada hukum syarak. Okey? Kerana hukum syarak itu sifatnya ialah complement the law. Melainkan sekiranya law tersebut bercanggah dengan hukum syarak, itu lain. Okey? Itu memang terbatal. Kalau ikut undang-undang Malaysia pun terbatal, undang-undang syariah di Malaysia lah. Okey, kemudian ialah untuk menjamin hak semua pihak. Okey? Hak semua pihak ni termasuklah anak, ya, anak apa ni, suami isteri lah. Jadi kalau untuk domestic violence ataupun kekerasan rumah tangga, KDRA ya. Apa apa itu kekerasan rumah tangga? KDRA. KDRT. Ah, KDRT. KDRT. Okey. Ya, Kalau kekerasan KDRT dalam itu rumah tangga. di Malaysia ada dia punya law tersendiri, okey. Kerana kalau di Malaysia KDRT konsepnya ialah turut melibatkan contoh mertua, mertua ataupun melibatkan apa ni, anak angkat, okey, melibatkan orang gaji mungkin ni pembantu rumah. Jadi kalau berlaku KDRT itu di bawah undang-undang lain. Cuma kalau untuk undang-undang syariah, undang-undang keluarga, dia lebih merujuk kepada pihak yang langsung dalam keluarga tersebut, iaitu suami, isteri dan juga anak-anak. Okey, that's why dalam undang-undang ni dia merujuk kepada nafkah anak semualah. Okey, jadi sekarang ni undang-undang ni dibuat, okey, digubal untuk menjamin hak semua pihak. Tinggal lagi sama ada masyarakat faham ataupun tidak faham apakah hak yang diperuntukkan kepada mereka di bawah undang-undang. Ini masalah besar. Nanti kita akan bincang kemudian. Okey? Kerana yalah, contoh nanti kita akan bincang kalau bab poligami, poligami, kalau sering menasihatkan, even semalam saya bagi kuliah pasal poligami, banyaklah yang tidak bersetuju kan. Ya, pasal poligami itu bukan kewajipan ya. Bukan suatu, dia cuma harus. Okey? Bahkan kalau kita tengok pada surah An-Nisa tersebut, dia tidak digalakkan pun Hmm. poligami. Cuma dibolehkan, cuma tidak digalakkan. Melainkan kalau kita berlaku adil, dapat berlaku adil. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat pula ialah memudahkan dan melancarkan urusan perbicaraan di mahkamah. Kenapa begitu? Kerana undang-undang ini memperaturkan, okey, contoh dari segi dokumen, okey. Apa dokumen-dokumen yang diperlukan kalau untuk perceraian contoh. Jadi undang-undang tersebut telah memperincikan. Kemudian dalam undang tersebut juga ataupun dalam proses tersebut juga ada yang dikatakan sebagai suluh, majlis suluh ataupun penimbang tara lah, arbitration. Jadi ini sebenarnya telah mempercepatkan proses perbicaraan di mahkamah. Okey, bukan semua kes kalau berdasarkan kepada suluh tersebut, bukan semua proses
aduan ataupun tuntutan perlu kepada perbicaraan penuh. Okey, dia mesti setengah kes dia mesti melalui proses suluh terlebih dahulu sekiranya dapat diselesaikan secara persetujuan. Jadi tidak perlu kepada perbicaraan. Kerana kita tahu kalau perbicaraan, I think all of you, okay, semua pelajar faham ya. Kalau perbicaraan ni mau tidak mau kita terpaksa membuka aib ya. Kita terpaksa membuka aib kerana itulah matlamat mahkamah untuk melihat syikak melihat ke apa ni masalah dalam rumah tangga. Jadi mau tidak mahu kalau macam tidak ada persetujuan, dia apa ni akan membawa kepada proses yang begitulah tidak begitu manis. Tidak begitu, bagi saya tidak begitu mencapai matlamat syarak lah. Kerana syarak ni kita nak ni bersilaturahim, tiba-tiba berlaku perceraian, buka aib. Okey, membuka aib masing-masing kena untuk mendapatkan kemenangan di mahkamah. Okey. So kalau para pelajar semua menjadi seorang peguam pengacara di mahkamah nanti, saya doakan saya doakan semuanya berjaya nanti. Jadilah peguam yang cuba untuk mencari penyelesaian secara damai. Bukannya mencari penyelesaian melalui proses yang perlu kepada membuka aib. Okey. Tapi kalau perbicaraan pernah, memang you kena buka aib jugalah pasal itu merupakan keperluan. Dalam undang-undang pun kalau contoh you minta fasah di mahkamah, memang you kena buktikan bahawa tuduhan ataupun sebab fasah tersebut berlaku oleh pihak-pihak lah. Jadi mau tidak mau terpaksa buka aib. Seterusnya ialah memberikan hukuman yang kelima terakhir, memberikan hukuman penalti lah. Jadi um, ialah manusia ni kena untuk mendisiplinkan manusia tu, memang kena ada elemen punitif, elemen punitif untuk menghukum apa ni sekiranya berlakunya pelanggaran terhadap undang-undang. Jadi apakah pelanggaran tersebut nanti kita akan bincang. Cumanya pada hari ini saya akan beritahu sekali lagi, dia begitu umum. Begitu umum, jadi mungkin selepas ni kalau sekiranya perlu kepada perbincangan, which is I need perlu kepada perbincangan pasal you all nak tahu berkenaan dengan undang-undang yang berlaku di Malaysia. Kita akan tengok, kita boleh buat nanti mungkin Dr. Misno akan cari masa untuk kita bincang di kalangan pelajar lah. Okay, seterusnya ialah ah okey, ini merupakan undang-undang yang berkuat kuasa di Malaysia. Okey. Seperti mana kita ketahui, okey, seperti mana yang saya tidak begitu pastilah sama ada rakan-rakan ataupun para pelajar semua mengetahui bahawa Malaysia ini, negara Malaysia sistemnya ialah sistem federal. Okey? Bila disebut federal, ada kuasa negeri, ada kuasa persekutuan. Okey? Jadi untuk undang-undang keluarga Islam, dia jatuh kepada ataupun fall under state list ataupun state jurisdiction. Okey, jadi ini um, bila berlaku di bawah undang-undang negeri, dia akan pelbagai. Dia akan bermacam-macam set undang-undang. Contoh, Sabah lain, Selangor lain, Sarawak lain. Saya rasa mungkin rakan-rakan pelajar tahu negeri-negeri di tidak begitu banyak lah. Saya pun tahu Jogja, apa lagi, Bali itu, kabupaten semua saya tahu. Okay, begitu di Sabah kita ada Sarawak, apa semua. Jadi setiap negeri ini mempunyai set undang-undang syariah yang berbeza. Okay, kecuali beberapa undang-undang termasuklah undang-undang keluarga Islam. Kerana undang-undang ini dilihat telah perlu diseragamkan. Melainkan kalau macam negeri berpandangan perlu kepada pindaan. Cumanya setakat ni kita boleh katakan bahawa undang-undang keluarga Islam adalah salah satu undang-undang yang diseragamkan bagi seluruh negeri-negeri di Malaysia. Jadi contoh, kalau macam kita ke menggunakan akta yang digunakan di Kuala Lumpur, sebenarnya kita juga boleh melihat undang-undang yang berlangsung di Sabah. Okey, pasal undang-undang yang sama. Berbeza dengan jenayah syariah. Jenayah syariah dia berbeza di antara negeri dengan negeri yang lain. Okey. Jadi kalau kita merujuk kepada apa ni undang-undang yang berkuat kuasa, jadi inilah antaranya yang dibincangkan. Pertama sekali permulaan, biasalah. Saya rasa mungkin di Indonesia pun sama, kalau kita belajar, kita buka akta ataupun kanun, dia akan start dengan permulaan. Okey, akta ini ialah berkuat kuasa di mana apa semua, okeylah. Kemudian bahagian kedua ialah perkahwinan. Okey, dalam bahagian kedua ni, undang-undang yang ada sekarang ni dia apa ni membincangkan ataupun dia taklah membincangkan, undang-undang sifatnya bukan membincangkan, cuma memperuntukkan berkenaan dengan bagaimanakah perkahwinan yang sah mengikut hukum syarak. Okey? Dari segi rujukan, okay, di Malaysia untuk undang-undang syariah,
Malaysia memakai keempat-empat mazhab, okey? Dengan memberikan keempat-empat mazhab. Cumanya kalau kita melihat kepada undang-undang ada ialah banyak kepada mazhab Syafi'i lah. Cuma ada juga yang menggunakan mazhab yang lain. Contoh macam pembagian harta pusaka, ada yang menggunakan mazhab lain bagi membolehkan harta tersebut dibagikan sama rata lah. Nanti kita akan bincang. Okey. Kedua ialah, bahagian ketiga ialah bahagian pendaftaran perkahwinan. Bahagian pendaftaran perkahwinan ini sangat panjang, sangat panjang, kerana dia memperincikan berkenaan dengan pendaftaran mengikut kategori kes. Contoh macam perkahwinan melibatkan janda. Contoh janda sama janda di Indonesia janda juga ya. Betul? Sama-sama. Sama. Sama duda Sama-sama. lain, bujang lain. Jadi setiap pasal perlu ditentukan pasal kita nak tengok idah. Mahkamah perlu melihat kepada idah dia untuk melangsungkan perkahwinan. Okey, jadi sekarang ini untuk yang ketiga ni memang panjang. Okey, panjang termasuklah kalau macam perkahwinan yang berlaku di sempadan. Kalau macam saya di Sabah dulu banyak berlaku di Nunukan dan juga Tarakan. Kena dekat dengan Tawau masa area itulah. Jadi banyak perkara yang berlaku di Tawau Senakan, Tawau Tarakan. Jadi bila mereka kembali ke Malaysia, mereka sebenarnya telah melakukan satu pelanggaran terhadap undang-undang. Tapi walau macam mana pun, kita masih boleh, kerajaan masih boleh mendaftarkan perkara tersebut di bawah undang-undang negeri kerana salah satu pihak adalah merupakan warga negara Malaysia lah. Jadi boleh didaftarkan di Malaysia, tapi dengan ada beberapa syarat lah dan tertakluk kepada pendakwaan ataupun pidana lah, hukuman pidana. Okay. Seterusnya ialah bahagian yang keempat ialah penalti. Okey. Kita sudah bincang tadi berkaitan dengan apa ni pendaftaran perkahwinan, terdapat banyak pelanggaran, okey. Contoh macam ialah yang seperti masa saya bentangkan tadi yang kahwin diterakan, kahwin di bukan tidak boleh kahwin diterakan boleh. Cumanya ada syarat dia. Sebelum berkahwin diterakan, you kena dapatkan kebenaran daripada pendaftar di Malaysia dahulu. Dan baru boleh bawa dokumen tersebut ke tarakan untuk berkahwin diterakan. Cuma dalam kes yang berlaku di Sabah ialah mereka langsung terus ke tarakan untuk berkahwin. Situ masalahnya. Kalau sah, Alhamdulillah. Kalau tidak sah, situ masalahnya lah. Mana sekali perkahwinan tersebut terpaksa difarakan. Baik. Seterusnya ialah pembubaran perkahwinan. Pembubaran perkahwinan ini perceraian. Saya tidak pasti kalau di Indonesia ada perceraian secara hakam. Ada ke? Ada. Okey, mana samalah. Dua-dua. Sama sekali. Jadi dalam bahagian kelima ini, dia memperincikan terhadap pembubaran perkahwinan saya rasa tidak begitu boleh dikatakan sama sama seperti mana di mana-mana pun, even di selagi mana kita Sunni saya rasa samalah. Okey, Ahli Sunnah wal Jamaah saya rasa sama dia punya pendekatan. Kita ada li'an apa-apa semualah, anggapan kematian pasal dia merujuk kepada hukum syarak sepenuhnya. Okey. Jadi itu tidak ada isu. Cuma untuk memfailkan pembubaran perkahwinan, you kena register you punya kahwin dahulu. So pembubaran perkahwinan di bawah undang-undang ini tidak akan berlaku sekiranya dia berkahwin di tempat yang lain. Okey. Melainkan di Malaysia tak apalah. Contoh macam kahwin di Indonesia, dia tidak akan bercerai di sinilah. Melainkan kalau satu pihak lain, kalau dapat dibuktikan, kalau dapat disahkan bahawa perkara tersebut telah berlangsung dan baru boleh diceraikan ataupun pembubaran perkahwinan dibuat di bawah undang-undang di Malaysia. Jadi ini sedikit komplikasi dan tapi sebenarnya berlaku benda tu. Okey, seterusnya bahagian nafkah dan isteri, nafkah, anak dan lain-lain lah. Jadi nafkah ni normal ada macam-macam nafkah nafkah iddah, nafkah tertunggak, okey. Dia detail dia memperincikan terhadap nafkah, okey. Jadi satu menariknya di Malaysia, nafkah tersebut boleh dibuat secara potongan gaji ataupun secara cagaran. Okey. Jadi itu satu yang menarik lah. Dan ada suatu agensi di Malaysia, saya rasa mungkin, saya tidak pasti, cuma saya rasa Indonesia pun lagi ada dipanggil sebagai bahagian sokongan keluarga. Okey. Jadi bahagian ini akan membantu mendahulukan nafkah tersebut yang telah diperintahkan di mahkamah kepada kepada pihak-pihak lah, kepada pihak isteri contohnya. Jadi dia membantu mempercepatkan proses nafkah dan membantu menjaga kebajikan para isteri yang dicerai. Jadi itu dipanggil sebagai bahagian sokongan keluarga, okey, di bawah Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Okey. Saya rasa saya tak tahu nanti mungkin kita boleh share dengan di Indonesia apakah terdapat agensi yang seperti itu. Seterusnya penjagaan, ini pun saya rasa agak biasalah. Cumanya sesuatu yang menarik, perbezaannya ialah
um, untuk selain daripada Sabah dan Sarawak, okey, negeri-negeri lain di semenanjung Malaysia ataupun tanah Melayu ni dia tidak membenarkan tentang anak angkat. Mana sekarang ni Mahkamah Syariah tidak boleh memberikan kuasa terhadap anak angkat. Tapi berbeza dengan di Sabah dan Sarawak. Okey, Sabah Sarawak dia boleh membenarkan Mahkamah Syariah untuk membuat pengisytiharan anak angkat. Okey, ini kita akan bincang kemudian. Okey, pelbagai ini biasalah tak ada yang mana-mana yang bukan termasuk dalam bab-bab di atas, dia akan masuk kepada bahagian pelbagai. Kemudian penalti dan bahagian yang umum lah. Okay, itu merupakan undang-undang yang undang-undang yang kandungan undang-undang yang ada di Malaysia. Okey. Seterusnya ialah kita melihat sekarang ni elemen-elemen, okey, elemen-elemen undang-undang dan pelaksanaan undang-undang keluarga Islam di Malaysia. Okey, pertama sekali hukum syarak lah. Hukum syarak merupakan rujukan utama kepada penguatkuasaan undang-undang. Jadi sekiranya berlakunya lakuna tahu sekiranya tidak terdapatnya kelompongan dalam undang-undang, mana sekarang ni dia mesti merujuk kepada hukum syarak. Hukum syarak mana? Hukum syarak empat mazhab. Okey? Bergantunglah macam mana you argue di mahkamah, buat argument di mahkamah, contoh macam seseorang tersebut bermazhab Hambali contoh. Okey? Jadi dia nak mahkamah dengar kes dia tu berdasarkan kepada mazhab Hambali. Sebenarnya boleh, tak ada masalah. Okey? Pasal dalam undang-undang keluarga Islam, bukan si keluarga Islam, undang-undang keluarga dia merujuk kepada empat mazhab, melainkan pengeluaran fatwa. Okey, pengeluaran fatwa di Malaysia dia merujuk kepada kaul majoriti ataupun pandangan majoriti mazhab Syafi'i. Itu clear. Cuma dari segi kehakiman dia tidak meletakkan keutamaan kepada mana-mana mazhab. So empat mazhab boleh dipakai, tapi of course lah bila kita di Malaysia, sama juga Indonesia, kita merujuk kepada mazhab Syafi'i. Okay, kemudian terdapatnya elemen punitif, okey, bagi kesalahan-kesalahan formality. Ini bagi mendisiplinkan masyarakat lah. Kerana undang-undang dibuat bagi menjamin hak mereka, okey, hak mereka. Tapi andai kata sekarang ni, kalau katakan berlaku pelanggaran undang-undang, yang susah bukannya kerajaan, kerajaan susah jugalah. Yang susah ialah pihak-pihak, terutamanya pihak perempuan, okey, pihak wanita yang dicerai contoh. Kerana tanpa adanya perceraian ataupun tanpa adanya rekod, mereka tidak boleh membuat sebarang tuntutan di mahkamah. Contohnya nafkah, okey, harta sepencarian, mutaah, okey, dia tak boleh tuntut di mahkamah kerana tidak dapat rekod perkahwinan. Nampak? That's why sekarang ni formaliti itu banyak kesalahan-kesalahan berkaitan dengan formaliti. Ini lebih kepada kesalahan takzir yang mana ulul amri melihat perlu dibuat, okey? Kerana kalau tidak dibuat, dia akan berlakunya kezaliman kepada pihak wanita. Okey? Ini pun ramai orang komplain, ramai orang mempertikaikan dalam hukum syarak tak ada pun. Okey. Contoh macam kahwin tak ada pun dalam hukum syarak cakap daftar. Okey, jadi ini merupakan elemen-elemen akibat daripada pemahaman ijtihad lah. Okey, ijtihad. Kemudiannya adanya elemen restoratif, okey, akibat daripada pelanggaran lah. Contohnya macam poligami. Okey, actually poligami ini pun saya tidak pasti di Indonesia macam mana. Walaupun undang-undang tu agak nampak teratur, cumanya masih boleh ada loophole ataupun ada lakuna ataupun ada ruang untuk lelaki tersebut melanggar, melanggar ataupun berkahwin secara sah dari segi hukum syarak di luar negara contoh, ataupun di Malaysia. Boleh. Cumanya bagi tujuan pendaftaran, mereka perlu mendapatkan perintah tersebut di mahkamah syariah, dan pada peringkat itulah para isteri dia kena minta dia kena memohon kepada mahkamah untuk contohnya nafkah, okey, harta pencarian. Kerana menariknya di Malaysia apabila undang-undang diseragamkan, semua negeri bersetuju bahawa sekiranya berlakunya poligami, okey, pihak-pihak boleh membuat perjanjian, okey, termasuklah berkaitan dengan nafkah dan juga harta pencarian. Kerana dari segi prinsipalnya harta pencarian hanya boleh dituntut sekiranya berlakunya perceraian. Tetapi dalam kes poligami dibenarkan. Okey, dibenarkan membuat tuntutan harta pencarian. Mungkin boleh tengok di Indonesia ada pekah peruntukan tersebut dibenarkan kerana dari segi prinsipnya harta pencarian hanya boleh dituntut selepas berlakunya perceraian. Okey. Kemudian terdapatnya elemen kebajikan. Ini kita tadi setelah bincangkan berkaitan dengan apa tadi Biro Sukan Keluarga, mana sekarang dia membantu
bila perintah keluar, okey, kena bagi apa semua, dia akan dahulukan. Biasanya akan dahulukan duit tu, dahulukan cash kepada untuk membantu isteri-isteri, dan dia akan claim kepada suami. Okey? Ini dipanggil sebagai hiwalah lah. Okey? Jadi ini berlaku lah. Kemudian satu lagi terakhir ialah adanya agreement penimbang ataupun suluh. Okey, ini banyak membantu menyelesaikan kes secara aman, secara damai. Kena ialah bila berlakunya perkahwinan, kalau boleh nasihatkanlah anak guam kamu nanti. Okey, kamu semua akan jadi peguam insya-Allah. Saya doakan. Okey, pengacara ya, pengacara. Peguam itu pengacara kalau di Malaysia ya. InsyaAllah saya doakan kamu semua akan jadi pengacara. Kalau boleh, bantulah anak guam kamu untuk mengakhiri perkahwinan mereka dengan cara yang aman, cara yang damai, cara yang bermusyawarah. Okey, jadi kalau di Malaysia itu ada proses suluh. I'm sure di Indonesia pun mungkin ada ya. Saya rasa ada benda tu. Ya, sama. Sul. Jadi suluh, suluh, as-suluh. Okey, Asul. as-suluh. Tapi bukan semua kes Tapi perceraian merupakan salah satu yang boleh dibuat secara suluh. Okey? No, perceraian tidak boleh. Ni, nafkah boleh dibuat secara suluh. Okey, seterusnya ini merupakan agensi-agensi yang wujud di Malaysia bagi membantu dalam urusan perkahwinan ataupun urusan pentadbiran undang-undang keluarga Islam lah. Pertama sekali Mahkamah Syariah, ini semua sudah maklum lah. Kedua ialah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Sabah. Apa tadi QA? Kantor Urusan agama. Kantor agama, kantor urusan agama. Jadi sama fungsi dia. Ya. Ini di bawah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam. Kemudian ada satu lagi ialah Jabatan Bantuan Guaman. Mana ini membantu mereka-mereka tidak mampu, tidak berkemampuan dari segi material untuk melantik pengacara. Jadi ada satu jabatan di Malaysia, mereka ni akan memberikan bantuan ataupun khidmat guaman. Kalau pun tidak secara dia umumnya secara percuma lah. Percuma itu gratis ya, bukan Iya, percuma gratis. sia-sia ya. Kalau percuma itu sia-sia, tapi ini gratis. Okey, secara gratis. Tetapi ada juga dalam setengah kes dia kena bayar jugalah. Cumanya maksudnya bukan gratis tapi jumlah yang sangat-sangat sedikitlah murah. Okey, jadi ini membantu pihak-pihak yang memerlukan khidmat peguam. Kerana kalau macam hadanah hadanah saya rasa perlu kepada khidmat peguam lah. Atas pencarian perlu kepada khidmat peguam kerana keterangan yang diberikan tu agak complicated lah. Mana banyak yang berdasarkan kepada qarinah. Jadi memerlukan kepada seorang pakar. Jadi ialah kena latih seorang peguam dalam kes-kes yang saya rasa begitu rumit kalau dalam konteks undang-undang keluarga Islam. Seterusnya tadi ialah terakhir ialah bahagian sokongan keluarga lah, BSK kita panggil. Okey. Ini ditubuhkan di setiap negeri. Di setiap negeri ada satu BSK dan pentadbirannya diletakkan di bawah Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Seterusnya ialah cabaran. Okey, cabaran. Kenapa saya letakkan di sini ialah kita mempunyai sistem pluralism. Okey. Legal undang-undang legal pluralism, undang-undang yang begitu kompleks. Okey. Kerana kalau di Semenanjung dia cuma ada dua lah, Mahkamah Sivil ataupun Mahkamah Umum, kemudian Mahkamah Syariah. Tapi bagi di Sabah Sarawak ada 3 mahkamah. Okey, itu nanti boleh refer. Saya akan bagi slide ni kepada ni lah, kepada Dr. Misdo nanti mungkin boleh tengok macam mana. Okey, jadi sekarang ni dia sangat-sangat eksklusif. Okey, contoh macam perkahwinan yang didaftarkan di Mahkamah Sivil bagi yang non-Muslim ataupun anak negeri Sabah Sarawak yang memilih untuk berkahwin di bawah Undang-Undang Sivil dipanggil sebagai Law Reform Act. Okey, so mereka ini daripada kahwin sampai cerai akan ditadbir di bawah Undang-Undang Sivil lah, di Mahkamah Sivil. Okey, bagi orang Islam tidak ada pilihan. Okey, mereka perlu mendaftarkan perkahwinan mereka di Mahkamah Syariah. Okey, di Mahkamah Negeri-Negeri lah. Tapi bagi anak negeri Sabah dan Sarawak, anak negeri means bumi putra, peribumi, native. Okey, native Sabah dan Sarawak, mereka perlu mereka boleh memilih. Okey, mereka boleh memilih bagi yang bukan beragama Islam. Tadi saya sudah jelaskan kan, bagi yang beragama Islam dia mesti kepada Mahkamah Syariah. Tapi bagi anak negeri native Sabah dan Sarawakian, dia boleh memilih sama ada mereka mahu berkahwin di bawah Mahkamah Anak Negeri, di bawah akta dia lah, di bawah enactment Anak Negeri, ataupun di bawah Law Reform Act. Okey, kalaulah mereka mendaftar di bawah Law Reform Act, mereka akan
Semua urusan akan ditadbir di Law Reform Act lah. Tapi kalaulah mereka berkahwin di bawah anak negeri, mereka boleh mereka perlu menguruskan perkara mereka sepenuhnya di mahkamah anak negeri. So tidak akan wujud campur tangan. Secara teorinya lah, secara teori tidak akan wujud campur tangan. Akan tetapi, okey, oleh ini saya rasa tidak perlu dibincangkanlah kerana ini secara boleh dibaca nanti. Ini merupakan apa ni punca kuasa yang diberikan oleh Perlembagaan Persekutuan kepada negeri untuk menggubal undang-undang berkenaan dengan keluarga Islam. Banyak lagi lah jenayah Islam semua dekat sini, wakaf semualah. Boleh dibaca lah. Ini merupakan yang menjadi skop kerajaan negeri dalam undang-undang syariah. Okey? Ini yang kita nak bincang. Bila terlalu eksklusif, okey, terlalu eksklusif sekarang ni terdapatnya kita abaikan typo tu. Okey. Kita tidak menafikan bahawa ada kes contoh macam mereka berkahwin di bawah Law Reform Act, okey, di bawah Mahkamah Sivil, tiba-tiba dalam mungkin beberapa tahun kemudian satu pihak masuk agama Islam ataupun convert lah kepada agama Islam. So sekarang macam mana perkahwinan mereka sekarang? Okey. Terdapat pindahan baru di bawah Law Reform Act. Kalau dahulu yang boleh memfailkan perceraian ialah isteri. Sorry, mereka yang masih lagi dalam, mereka yang bukan beragama Islam. Okey. Tapi pindahan telah dibuat kepada Law Reform Act, okey, ataupun akta memperbarui undang-undang. Pihak yang beragama Islam pun boleh memfailkan perceraian di mahkamah civil di bawah Law Reform Act, okey. Akan tetapi anak-anak, okey, berlakunya unilateral conversion ataupun um, apa dia panggil um, unilateral conversion dalam dalam bahasa kita, dalam bahasa Bahasa Melayunya apa biasanya? hmm, memelukkan Islam kanak-kanak sebelah pihak, okey, lebih kurang unilateral conversion, okey. So sekarang ni ini berlaku, okey. Banyaklah kes yang diputuskan. Mungkin saya tidak akan bincangkan di sini lah. Ada kes Subashini, kes banyak lagi. Cumanya apa yang berlaku sekarang ni ialah kalau dalam kes Subashini, kedua-dua mahkamah boleh memfailkan, boleh mendapatkan perintah. Itu dah berlaku konflik sekarang. Dua-dua mahkamah boleh buat perintah. Mana mahkamah syariah boleh melakukan perintah hadanah. Okey. Kemudian mahkamah sivil pun pasal dia di bawah Law Reform Act, dia berkuasa untuk membuat satu perintah juga untuk dari segi hak jagaan. Okey, jadi sekarang ni ini berlaku kerana pentafsiran terhadap perlembagaan, terhadap perlembagaan persekutuan merupakan undang-undang tertinggi di Malaysia. So sekarang ni mana-mana undang-undang ataupun peraturan yang bertentangan dengan perlembagaan persekutuan, mereka mestilah terbatal setakat mana yang bercanggah tersebut. Okey, itu asasnya lah. Okey. Jadi sekarang ni cuma terbaru dalam kes Indira Gandhi. Mereka mestilah diputuskan di mahkamah sivil. Maksudnya sekarang ini dua-dua pihak mestilah bersetuju terhadap pemelukan Islam kanak-kanak tersebut. Okey, itu yang berlaku dalam kes dalam kes Indira Gandhi. Jadi ini pun satu perkara yang walaupun dari segi undang-undang sudah kelihatan selesai, cuma dari segi amalannya agak saya rasa masih banyak terdapat perlu pada perincian lah, kerana berlaku juga anak-anak dibawa lari, dihilangkan apa semualah. Dan itulah. Jadi ini saya rasa perlu kepada satu pendekatan yang lebih harmonis, lebih harmonis di antara mahkamah syariah dan mahkamah sivil. Okey, seterusnya ialah pembagian harta pusaka. Ini pun juga dalam skop undang-undang keluarga Islam. Okey. Dan juga pelantikan pentadbir harta, administration lah. Okey, okey. So sekarang ni untuk kecuali Sabah Sarawak, Sabah Sarawak ada special. Kenapa special? Kerana sejarah legal sistemnya lain. Okey, kerana di Sabah dan Sarawak, undang-undang Islam itu berkembang di mahkamah adat sebenarnya tau. Okey, dia mahkamah adat datang dulu dan baru mahkamah syariah pada zaman kolonial. Jadi banyak proses tu mengikut apa yang telah berlangsung ketika era kolonial. Dalam era kolonial, harta pusaka dan juga anak angkat, sekalikan dua ni boleh diberikan oleh mahkamah native pada masa itu ataupun mahkamah anak negeri pada ketika itu. Jadi bila pentadbirannya berpisah, so sekarang ni mahkamah syariah pun masih mempunyai kuasa untuk mengeluarkan perintah harta pusaka dan juga perintah pelantikan pentadbir harta dan seterusnya dan juga perintah anak angkat.
Okey, tapi ini tidak berlangsung di negeri-negeri lain di semenanjung Malaysia. Jadi ini pun jadi isu jugalah. Apa yang berlangsung di negeri-negeri lain di semenanjung Malaysia ialah mahkamah-mahkamah hanya boleh menggunakan sijil faraid sahaja. Okey? Jadi sijil faraid tersebut akan dibawa ke mahkamah sivil untuk pelantikan harta pentadbiran, pentadbir harta lah. Jadi dia dibawa ke probate lah, ke probate. Jadi ini merupakan satu konflik yang saya rasa um, perlu pendekatan yang harmonis jugalah, perlu pendekatan harmonis agar apa ni elemen syarak tu tidak tidak hilang, tidak hilang apabila perkara tersebut dibuat. Okey, kita kena ingat bila perkara tersebut dibuat di mahkamah sivil, pertimbangan utamanya bukanlah melihat kepada hukum syarak, tetapi kepada undang-undang semasa dan juga keadilan dalam konteks mahkamah sivil. Okey, tapi bila undang tersebut dibuat di mahkamah syariah, pastilah keutamaan kepada hukum syarak, of course kepada keadilan juga. Okey, jadi ini merupakan isu yang saya rasa agak sukar untuk diselesaikan. Cumanya itulah, kalau pun tidak boleh selesai, mungkin uh, perlu kepada satu pendekatan yang lebih harmonis. Okey, agar tidak menjaskan apa ni elemen hukum dekat situ. Okey, jadi saya rasa share itu saja saya punya Oke, perbincangan luar pada hari biasa. ini. Mungkin lepas ni kita akan share. Saya stop share. Oke, boleh Okey, silahkan. Terima back to kasih you. dokter. Luar biasa Okey. sekali ya. Jadi biasa apa sih namanya tuh biasa istilahnya tuh serius kan di academician di university. Susah sikit lah bila nak sembang santai itu. Oh, serius ya? Bisa ada lebih dalam 50 menit. Oke, terima kasih nih yang sudah hadir cukup banyak nih. Ada kita sampai dulu ada Pak, ada lawyer kita juga nih Pak Ustadz Iwan Sumiarsa nih ya. Masya Allah ini beliau juga lawyer juga, kawan di apa ya program PhD dengan di program master juga. Nanti mungkin boleh diskusi, tapi mungkin saya jelaskan dulu sedikit nih. Jadi Dr. PG Ismail ini beliau saat ini adalah sebagai pensyarah, sebagai dosen di UM ya, University of Malaya, itu satu kampus, satu perguruan tinggi yang cukup tua gitu ya, paling tua di Malaysia, UM ya, di Fakulti Konun atau Perundang-undangan gitu ya. Kemudian spesialisasi beliau itu memang di hukum keluarga Islam. Beliau dari 2003 itu menjadi peguam. Tadi peguam itu adalah lawyer ya, jadi pengacara ya, pengacara di negeri Sabah sana ya. Kemudian juga sempat juga menjadi apa sebagai wakil jaksa syariah di Giants ya tahun 2003, kemudian juga menjadi di apa sebagai tadi pengukuhan status agama di mana nih Pengadilan Syariah di Sabah dari tahun 2012 sampai 2015 ya. Kemudian mengajar di UM ini tahun 2022, tapi udah sangat profesional karena memang dari praktisioner lah, dari praktisi ya. Baik. Kemudian sampai saat ini beliau juga sebagai anggota Muzakarah untuk Fatwa Negara Sabah Komite dari tahun 2024 sampai 2026 ya. Kemudian juga anggota Komite Nasional Legislatif juga untuk lembaga pemerintahan ataupun swasta ya, masa sidang 2022 sampai 2024 di Jakim ya. Kemudian bagian penelitian, dan yang paling penting saat ini beliau juga sebagai ahli muzakarah untuk Fatwa Negeri Sabah ya sejak tahun 2024 sampai 2026 gitu ya. Jadi tadi itu beliau berbicara tentang bagaimana sebenarnya bahasa Indonesianya nih ya Dr. PG ya. Jadi PG Ismail bin PG Musa. Mungkin kalau nggak tahu PG itu artinya pangeran ya, pangeran gitu ya. Jadi darah biru lah kalau bahasa Indonesianya ini ya. Jadi Pangeran Ismail gitu karena memang dari Sabah sana ya. Nah, jadi beliau tadi itu Dr. PG Ismail ini berbicara membahas tentang bagaimana hukum keluarga yang ada di Malaysia gitu ya. Jadi kalau di Indonesia kan kita menggunakan itu civil law ya. Civil law artinya hukum yang memang didasarkan kepada hukum positif yang istilahnya itu tertulis ya. Sementara kalau di Malaysia itu sebagian tadi di Semenanjung. Semenanjung itu pokoknya yang daerah-daerah Malaysia lah, orang selain Sabah dengan Sarawak gitu ya. Itu Semenanjung namanya itu. Ada Kuala Lumpur di situ sampai Johor Bahru itu Semenanjung. Dia menggunakannya sistem adalah common law gitu ya. Sehingga memang agak sedikit beda nih antara civil law dengan common law. Sehingga nanti teman-teman yang biasa kuliah di Malaysia kemudian pulang ke Indonesia itu biasanya yang LLB-nya itu ngambil di UKM, ngambil di UM itu biasanya harus belajar lagi hukum sistem hukum yang ada di Indonesia karena
sipil, walaupun dipelajari tapi kadang agak berbeda. Nah, kemudian dari sisi hukum keluarga tadi sama sebenarnya ya, di sana ada hukum syariat itu sebagai pedoman jelas gitu ya, karena memang untuk Muslim gitu ya. Nah, kalau di Indonesia ini kan dia kalau sekarang ini sebenarnya yang sekarang berlaku, yang tadi untuk apa umat Islam itu dia menikahnya itu di kantor urusan agama. Ya tadi bagian hal ehwal agama Islam lah gitu ya, kantor urusan agama. Sementara nanti yang non Muslim ya Kristen kemudian Buddha dan lain sebagainya itu mereka di kantor atau di ini biasanya itu di pengadilan negeri ya, di kantor sipil ya, sipil ya, kantor catatan sipil ya. Nah, itu sehingga kemudian tapi sekarang ada ide gagasan, jadi kantor urusan agama itu akan juga mengurusi atau memberikan layanan untuk pernikahan semua agama. Itu jadi masih masih ide gagasan sih, belum belum sampai selesai. Nah, artinya bahwa tadi ini kan teman-teman semua sebagian besar ini ada di di program studi hukum keluarga Islam, jadi harus paham nih. Ya nanti sebenarnya nanti akan berulang lagi. Sekarang kalau agak bingung tadi ngomongnya kayak Upin Ipin apa nggak apa-apalah gitu ya. Nanti lama-lama juga terbiasa gitu. Oh ternyata hukum keluarga Islam itu di Indonesia dengan Malaysia itu ya agak dekat gitu ya, agak dekatnya. Tadi sebenarnya paling banyak kalau lebih spesifik misalnya tadi dari mulai hadonah, kemudian pernikahan. Indonesia juga dikenal dengan pernikahan apa siri gitu kan ya. Kemudian tadi GISB itu ya. Kalau di Indonesia itu dikenal dengan Darul Arkom yang dulu itu kan di Malaysia lagi rame ini ya GISB itu ya. Nah, tapi alhamdulillah kalau di Indonesia itu tidak ada, tapi ada beberapa di Indonesia tadi kalau pernikahan yang siri, pernikahan yang tidak tercatat itu sebenarnya masih ada tuh ya. Masih ada. Kemudian tadi terkait dengan perceraian. Jadi kalau perceraian itu kita di Indonesia itu pakainya di pengadilan agama ya. Jadi mahasiswa teman-teman yang kuliah di hukum keluarga Islam itu nanti lulusnya itu pertama menjadi hakim di pengadilan agama ya, hakim khususnya hukum keluarga Islam ya, kemudian menjadi penghulu ya kantor urusan agama tadi itu, kemudian nanti menjadi P3K juga untuk apa namanya itu untuk penyuluh agama Islam ya, termasuk juga tadi jadi lawyer khususnya dalam sengketa hukum keluarga Islam tadi ya, ada KDRT, ada perceraian, kemudian nanti ada pembagian nanti harta gonogini kalau di Indonesia namanya itu Oh, ya, harta gonogini itu Gino harta. Kini. Nah, ya itu harta bersama. Nah, itu akan dibahas bersama. Nah, itu akan diselesaikan tuh di pengadilan agama. Nanti teman-teman juga akan PPL juga di dua tempat, yaitu praktek profesi lapangan itu di KUA, satu lagi nanti di pengadilan agama. Termasuk juga boleh juga PPL-nya tuh di kantor ini lawyer ya, kantor pengacara. Di sini ada Pak Ustadz Dr. Iwan juga nih, beliau pengacara di Cilendek sana di Yasmin ya. Nanti boleh komentar juga, dan hadir juga nih di depan kita juga ada di sama kita juga ada Dr. Sulaiman Jazuli ya, beliau dosen di UIN Sultan Hasanuddin Banten gitu ya. Sultan Hasanuddin Banten, nanti mungkin kalau ada waktu boleh komentar juga nih. Tapi kayaknya tadi Pak Ustadz Iwan mau komentar nih, mungkin boleh bertanya atau mungkin diskusi. Beliau juga sampai hari ini masih lawyer, punya kantor untuk peguam syar'i juga beliau nih ya. Syariahnya itu sangat kuat sekali. Silakan Ustadz Iwan nih, mungkin ada yang mau dinikan, kira-kira isu-isu apa nih tentang perlawyeran ya, perpengacaraan peguam di Indonesia. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Dr. Ustadz Ismail ya. Pak Ismail yang tadi udah memaparkan materi. Terima kasih kepada Pak Dr. Misno, kawan saya. Kalau saya sebagai pengacara, ya tentunya mental pengacara itu bagaimana mendudukan perkara supaya sesuai dengan porsinya itu. Tapi dalam prakteknya itu, eh, klien itu berhadapan dengan pengacara itu meminta kasusnya supaya ditolong dan menang. Ya. Nah, jadi dikatakan profesional menurut versi klien adalah ketika kliennya bisa menang. Nah, maka disitulah mulai bagaimana gelisahnya pengacara akan termarginalkan kalau tidak menang. Maka itulah yang tadi dikatakan oleh Guru Ismail, seharusnya pengacara itu menjadi katalisator, mediator, sehingga tidak fokus pada kalah menang dan memanfaatkan konflik yang jadi komersil. Tapi bagaimana terjadi islah, Pak Aslihu itu memang sangat kecil kemungkinan. Ada beberapa yang masih memegang hati mulia seperti itu, tapi tidak begitu banyak itu, karena menganggap seperti itu masyarakat sendiri, kliennya sudah salah memandang bahwa pengacara itu seharusnya seperti akrobat hukum, disebut pengacara hebat kalau bisa akrobat hukum itu.
Itu cara pandang karena ini harus lama mengedukasi masyarakat bahwa yang penting datang ke pengacara itu seharusnya minta dibela, minta diurus perkaranya yang benar, bukan yang menang, yang benar yang dirujuk pada aturan gitu. Itu. Itu. Tapi prakteknya tidak seperti itu. Yang kedua adalah di kita itu kalau di Indonesia itu kan hukum nganut common law dan civil law. Civil Ya, law itu kan dipengaruhi oleh Belanda dulu ya betul. dan Belanda. Kalau common law dipengaruhi oleh Inggris. Jadi dengan adanya bahwa yang menjadikan rujukan pertimbangan hakim dalam memutus perkara adalah salah satunya common law yaitu jurisprudensi. Itu seperti itu. Kalau kalau civil law seperti KUH Perdata ya. BW Berkhalik Wetbook ya. Itu. Yang berikutnya adalah kalau hukum Indonesia, hukum Islam Indonesia dan hukum Malaysia itu jauh berbeda karena mazhabnya juga sama. Kalau di Indonesia ada beberapa perjalanan dalam hukum mengenai keperdataan soal perkawinan. Pertama, Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74. Undang-Undang Nomor 1 tidak bisa jadi rujukan mengcover kebutuhan masyarakat Islam. Buktinya apa? Buktinya muncullah Inpres kompilasi hukum Islam nomor 1 tahun 91 kalau nggak salah. Itu Inpres, itu hasil ijtima ulama-ulama yang akhirnya dilegalisasi oleh presiden. Itu bahwa ada dinamika di situ. Bahkan lebih jauh dari itu dalam mempengaruhi hukum itu karena hukum itu di Indonesia itu adalah produk politik. Ya, makanya kenapa dalam Pilpres selalu bertarung mati-matian karena akan mempengaruhi kebijakan hukum, akan mengaruhi politik hukum, arah kemana hukum itu akan dibawa. Itu bahkan dari hasil diskusi dengan rekan-rekan S3 hukum positif yang dikhawatirkan oleh dosen filsafat hukum itu adalah ketika semua merasa aman-aman soal pernikahan, padahal ada yang sedang gerilya, sedang masif bergerak mempengaruhi, minta dukungan dari cendekiawan-cendekiawan, intelektual supaya bisa membujuk DPR merubah Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 pasal 1 dan 74 yaitu bahwa pernikahan antara suami istri itu adalah sah, koma istri perempuan dan perempuan, koma laki-laki dan laki-laki. Dan itu walaupun tidak mungkin di Indonesia terapkan karena tidak ada landasan ketuhanan karena Indonesia menganut Pancasila dan mayoritas Islam itu, tapi di situ ada bahwa geliat kaum pelangi akan mempengaruhi terhadap undang-undang perkawinan. Dan itu harus diwaspadai. Ya, betul. Karena prakteknya kita ketika kita berkali-kali demo, berkali unjuk rasa yang diproteksi oleh pasal 28 Undang-Undang 45 itu sampai berhasil undang-undang belum muncul tapi di bawah undang-undang ada perda, muncul perda tapi tidak bisa dieksekusi jadi aturan teknis untuk bagaimana memberantas itu LGBT. Karena itu LGBT adalah bertolak belakang dengan tadi yang disampaikan oleh guru kita Ustadz Ismail, Maqasidul Syariah adalah menjaga salah satunya fungsinya keturunan, itu akan hancur dengan program pelangi. Jadi itu menjadi ketahanan regional, apakah ketahanan internasional bagi manusia yang mau beradab. Jadi bukan bicara lagi soal bagaimana aturan teknis itu, hukum itu, supaya tetap dipegang oleh semua umat Islam. Jangan mau di pemikiran kita dirusak dengan cara berpikir liberal. Itu ya mungkin itu ya Pak Dr. Misno yang perlu ditanggapi ya. Itu. Makasih Pak Dokter. Oke, terima kasih Pak Iwan. Beliau memang praktisi dan paling semangat nih untuk membela syariah di Indonesia. Tadi memang betul ya, jadi tadi Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 tentang perkawinan itu kan kemudian diamandemen, tapi diamandemen sekarang tuh hanya diganti usia pernikahannya saja. Nah, jadi usia pernikahan darinya 16-17 sekarang menjadi 20-21 gitu. Karena memang tadi mungkin juga ada perspektifnya kalau hukum Islam ya ada maqasid syariahnya juga, ada maqasidnya bahwa ketika menikah lebih dewasa gitu biasanya, dan faktanya juga kan di perkotaan itu nikah itu ya semakin dewasa sekarang rata-rata ya 20, 21, 22
nggak tidak seperti dulu. Walaupun mungkin ada di beberapa wilayah itu yang masih ada yang SMP usia 15, ada 14 pun masih ada di beberapa wilayah, tapi itu sudah semakin sedikit gitu ya. Terus tadi betul memang jadi apa salah satu dari tantangan tentang amandemen dan juga yang merongrong itu memang isu-isu terkait dengan pernikahan tadi itu ya. Ini juga memang agak mengkhawatirkan gitu ya. Dan cukup banyak ya. Selain itu sebenarnya banyak lagi ya, banyak lagi terkait dengan perkawinan. Baik. Oke, terima kasih. Jadi itu isunya di ini di Dr. Ismail terkait dengan isu dari hukum pernikahan perkawinan yang ada di Indonesia. Sebenarnya malam ini kita juga ngundang ada ini sebenarnya Pak Nur Hadi sebenarnya, tapi beliau lagi ada acara hari di Indonesia ini lagi Hari Santri Nasional gitu. Jadi ada acara jadi nggak bisa minta waktu lain lagi. Padahal kita mau kaitkan dengan tadi kompilasi hukum Islam. Kebetulan dulu skripsi saya tesis degree dengan master saya juga terkait dengan wasiat wajibah sebenarnya itu tadi tentang anak angkat sebenarnya itu ya. Jadi kalau di Indonesia memang anak angkat itu memang dia tidak mendapatkan warisan, tapi merujuk kepada beberapa misalnya di Mesir dan sebagainya mereka menerapkan di pengadilan agama itu adanya wasiat wajibah yang maksimal itu adalah sepertiga dari harta warisan. Baik, nah sebelum kita lanjut mungkin kita undang dulu nih biasa Pak Kang Surya Dinata nih mau nanya juga apa ada apa waktu Nuri Sintia juga kalau mau nanya boleh juga nih biar nggak penasaran. Jadi kayak gimana di Indonesia, kayak gimana di Malaysia. Tadi itu sebenarnya kalau kaitan dengan mata kuliah kita di awal slide pertama, kedua dan ketiga kita menemukan bagaimana filsafat dari hukum Islam. Jadi kalau itu kan ditanya kenapa sih manusia itu harus menikah gitu kan ya? Kenapa sih manusia itu harus menikah gitu kan bukan hanya biologi saja gitu ya, tapi ada unsur-unsur yang lain bahkan ini keahlian dari HKI ini pernikahan itu kan satu peristiwa yang kemudian melahirkan hak dan kewajiban. Itu keahlian HKI ya hukum keluarga Islam. Silakan yang mau nanya siapa nih Kang Surya atau Nuri dulu nih. Iya Pak, saya Pak. Ya silakan, ya silakan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pak Iwan, Pak Ismail yang saya hormati, Pak Misno juga. Saya mau bertanya nih Pak ya. Ya silakan, ya Ya, silakan. jadi antara Malaysia dan Indonesia kan jaraknya juga nggak jauh beda dan hukumnya pun pasti nggak jauh beda. Mungkin ada lebih lebih banyak hukum Islam di Malaysia gitu. Untuk di Indonesia sendiri kan yang dikatakan Pak Iwan tadi bahwa Indonesia ini kan mengandung hukumnya itu antara Kemenlaw dan Civil Law gitu kan. Civil law, Iya, hukum Civil sipil, Law. sipil. Civil Law. Nah, ya, nah, untuk dalam dalam pelajaran hukum Islam banyak berpedoman pada hukum fikih ya Pak ya, pada hukum fikih. Nah, dalam hukum fikih, dalam kitab-kitab fikih pun banyak ulama-ulama itu berbeda-beda pendapat dalam dalam hukum apapun pasti banyak pendapatnya itu berbeda-beda pendapat. Nah, sedangkan kawal-kawal yang antara kawal-kawal yang apa namanya membolehkan atau kawal-kawal yang tidak membolehkan itu kan beragam ya, banyak sekali gitu loh. Terus yang jadi pertanyaannya gini, bagaimana caranya kita memilih kawal ulama yang jika semua ulama misalnya menghukumi haram, misalnya menghukumi haram terhadap sesuatu tersebut gitu. Itu mutlak mutlak haramnya. Nah, sedangkan kita lebih lebih membutuhkan terhadap terhadap hal tersebut. Apakah itu bisa kita jadikan halal? Apakah kita bisa jadikan mubah itu, Pak? Ya, mungkin itu saja. Terima kasih. Oke, luar biasa sekali ya. Menarik nih Ismail ya. Tadi harusnya dikasih contoh nih Kang Surya nih, misalnya tuh kalau di beberapa itu ada misalnya mut'ah misalnya gitu kan ya, nikah mut'ah misalnya gitu kan, itu kan semua ahlu sunnah wal jamaah itu sepakat gitu ya, sepakat gitu kan, kecuali tadi Syiah gitu. Tapi ada juga nih yang berpendapat tentang ini apa nikah biniatil biniatit tolak.
gitu ya. An nikah biniati tolak. Jadi nikah tapi niatnya itu talak dalam jangka waktu tertentu. Itu biasa di Bogor di puncak sana itu biasa itu. Disebut dengan kawin kontrak dan sebagainya atau disebut nikatus safar gitu ya. Nah, itu apa apakah itu juga ini? Tapi menarik nih kalau ini biasa suka kritis Kang Surya nih memang biasanya sih. Tapi pertanyaannya mungkin bisa dikomentar dulu nih Pak apa Dr. Fiji nih. Terkait dengan kayak gimana sih ketika ulama itu semua sudah sepakat gitu ya haram, terus kita pengen nih kayaknya nih gitu gimana nih apakah jadi boleh nih atau gimana nih silakan. Nanti Pak Iwan boleh komentar juga deh kayaknya nih. Terima kasih soalan tadi. Menarik juga soalan tadi. Pasal pengalaman saya sepanjang 19 tahun 19 tahun dalam dunia kepeguaman dunia pengacara, saya belum pernah jumpa lagi kes yang totally haram Hmm. halalkan. Okey, melainkan benda khilaf. Okey, benda khilaf tu mungkin itu benda biasalah. Jadi kita berbalik kepada apa yang saya bentangkan tadi dari segi rujukan yang dibenarkan di dalam konteks Malaysia. Okey, dalam konteks Malaysia, um, saya tidak saya tidak tunjuk section berapa. Cuma Mhm. dalam undang-undang Malaysia hanya diberikan 4 mazhab sahaja, iaitu Mhm. mazhab Syafi'i. Itulah 4 mazhab yang mutabar, 4 mazhab mutabar. Jadi hukum yang dibincangkan tersebut hanyalah dalam lingkungan dalam skop 4 mazhab ini sahaja. Okey? Oke. Okey, dalam kaedah Mahkamah Syariah membuat hukum dalam konteks um, hukum syarak yang banyak pandangan ini. Pertama sekali dia melihat kepada fakta kes. Okey, apakah fakta yang kita berhadapan? Apakah fakta yang mana mahkamah terpaksa tangani, terpaksa depanilah. Kedua ialah dengan melihat kepada undang-undang bertulis. Undang-undang bertulis main akta, statut ataupun ordinance lah. Apakah terdapat panduan dalam akta-akta tersebut? Okay, sekiranya ada, mahkamah akan ikut akta bertulis. Okey, akta yang written law lah. Sekiranya tidak, sekiranya tidak terdapat dalam akta ini, sekiranya berlakunya lakuna dalam undang-undang tidak sebut peruntukan tersebut, Mahkamah Syariah di Malaysia ada satu dipanggil sebagai arahan amalan. Okey. Jadi sekiranya dalam arahan amalan tersebut dia akan memperincikan apakah peraturan yang perlu hakim ikuti dalam memutuskan hukuman, dalam memutuskan hukum ataupun penghakiman, termasuklah dalam aspek-aspek prosedur. Okey. Dalam kes arahan amalan pun tak ada sebarang arahan yang memperuntukkan sedemikian, dia akan rujuk kepada um, fatwa. Fatwa mengatasi keempat-empatnya lah. Cumanya ini kalau ikut proses yang berlaku di mahkamah lah, dia akan refer kepada fatwa. Sekiranya ada fatwa yang mengharamkan perkara sedemikian, totally mahkamah tidak akan pasal fatwa itu berautoriti ya. Kalau di Malaysia, fatwa itu mempunyai autoriti yang sangat kuat di Malaysia. Okey, maknanya kalau katakan mufti mengatakan haram, so maknanya sekarang ni mahkamah tak boleh membuat hukuman sebaliknya. Okey? Dan mahkamah contoh macam di mahkamah sivil pun, mereka perlu mengambil perhatian terhadap fatwa walaupun tidak bersifat mengikat di mahkamah awam, tapi mereka perlu memberikan pertimbangan terhadap fatwa tersebut. Tapi dalam konteks mahkamah syariah, fatwa amat-amat berautoriti. Jadi saya berpandangan, itulah that's why sekarang ni kalau nikah muta memang haram ya. Dalam konteks 4 mazhab memang haram lah. So saya tidak memikirkan akan adanya ruang untuk membenarkan perbuatan tersebut, samalah seperti mana Bapa Iwan tadi mengatakan pasal LGBT contoh dia tidak akan ada ruang. Kenapa tidak ada ruang? Kerana dalam konteks mahkamah membuat penghakiman sudah ditentukan ini prosedur yang perlu diambil sebelum membuat penghakiman. Okey, jadi tidak adakan pasal saya dalam muzakarah fatwa, dan memang agak rigid jugalah. Even kita mengambil pandangan mazhab pun kita berhati-hati. Okey, apatah lagi mengambil satu pandangan yang bercanggah dengan 4 mazhab. Okey, jadi saya rasa mungkin saya tidak tahu apa yang berlaku di Indonesia, dan sepatutnya perkara itu tidak berlaku lah. Jadi mungkin uh, apa yang berlaku di Malaysia mungkin boleh diambil contoh lah. Boleh diambil contoh macam mana mahkamah itu dipandu, okey, sesuai dengan hasrat ataupun image, bukan image lah, sesuai dengan pegangan fahaman masyarakat Islam di Malaysia. Jadi mungkin itu yang boleh diaplikasikan lah. Jadi untuk
pertanyaan tadi saya tidak melihat sebarang in the future lah, kecuali benda-benda khilaf. Benda-benda khilaf tu mungkin tidak ada masalah. Mahkamah akan tengok fakta kes, mahkamah akan tengok kepada argumen pihak-pihak. So mahkamah boleh membuat keputusan yang sekiranya khilafiah ataupun bersifat berbeza pandangan di kalangan ulama. Mahkamah boleh membuat keputusan sama ada berdasarkan kepada kaul yang rajih ataupun kaul yang lemah. Tapi dia masih dalam skop 4 mazhab tersebut dan tidak ada fatwa yang mengatakan ataupun irsyad yang mengatakan haram. Ada nggak Pak kawal apa namanya kaidah-kaidah fikih gitu loh. Kaidah-kaidah fikihnya ada nggak yang berkaitan tentang hal ini? Kalau Pak Ustadz Dia, Ismail, apa dia? Okey. Ya boleh, silakan Setiwan. Silakan. kalau Pak Surya Dinata berposisi sebagai klien saya tidak akan memposisikan diri sebagai mufti karena saya tidak berhak untuk memberikan fatwa karena bukan mujtahid. Bukan MUI saya, kalau di Indonesia MUI. Kalau saya kasus, ini kan bicara bukan hukum normatif yang dibuat oleh ahli fikih, tapi ada case di mana hormon Surya Dinata adalah tinggi dan wanita sudah di umur oratnya. Sementara Pak Surya Dinata adalah orang yang berjuang mencari nafkah di luar sana di kota, istri ada di rumah. Daripada melakukan perbuatan yang berat, maka dosa berat, maka kami sebagai pengacara akan membela Pak Surya Dinata dengan kaidah usul fikih al-hajatu tanjilu majilatan darurat, ad-darurat tanbihu mahdurat. Pak akan menggunakan kaidah usul fikih al-hukmu yaduru ma'ilati wujudan wa adaman. Karena asal mula mut'ah itu kondisinya adalah ketika perang. Ketika dalam perang kan tidak boleh memperkosa, tidak boleh. Sementara perang berbulan-bulan, istri tidak dibawa itu. Nah, sementara kondisi sekarang dengan pengaruh kenapa saya sekarang menghadapi permasalahan MUI kena kasus, ustadz-ustadz kena kasus. Kenapa ustadz-ustadz kok hampir mirip kena kasus kejiwaan seperti itu? Ya saya bagaimana satu sisi edukasi poligami itu tidak nyampe kepada istri-istri, dua malah dikatakan nafsu. Tidak mungkin kan poligami tidak ada nafsu. Ya udah nafsu nikah ke nenek-nenek aja yang 80 tahun. Ya pasti nafsu, makanya punya anak juga. Kasih poligami dibatasi dengan yang ruang sempit. Pada di luar sana suami lagi berjuang mencari nafkah adalah bagian pada ibadah. Supaya tidak terjerumus pada dosa yang besar, ngambil madarat kecil, menghindarkan madarat besar. Itu. Nah, jadi saya naluri sebagai pengacara Pak Surya Dinata akan berargumentasi kaidah usul fikih. Walaupun mungkin ini legitimasi syahwat nafsu. Tapi kondisi yang sudah ini luar biasa, dibuka ruang digital, di ruang informasi IT yang bisa ditonton oleh siapapun, yang otomatis sebagai Pak Surya Dinata klien saya adalah laki-laki normal, akan seperti itu. Tunggu. Bagaimana memproses klien saya supaya tidak terjun pada lubang lembah yang luar biasa dosanya, maka pilihan ambil yang madaratnya kecil, hindari yang madarat besar. Itu mungkin seperti itu. Tapi terlalu ekstrim kalau mutah mah lebih baik poligami aja walaupun tidak ada itu dari pengadilan gitu. Itu berlaku kayaknya praktisi. Mohon maaf ya, maaf. Nah, iya. Ya nggak apa-apa. Ini kayaknya undang-undang poligami itu harus diresmikan Pak di Indonesia gitu. Ya baik, terima kasih. Tapi menarik tadi ya dari Pak Satiwan, lumayan luar biasa. Kayaknya next time harus jadi speaker juga nih ya. Kita tunggu waktunya offline ataupun online karena Pak Iwan rumahnya deket di Yasmin situ ya. Nah, memang saya juga pernah kita undang nanti beliau ke kampus kita ini ya. Tapi tadi menarik Kang Surya, ke Kang Surya Dinata gitu. Jadi begini, jadi kalau dalam konteks fikih gitu ya. Jadi kan permasalahan gitu. Tadi disebut dengan lakuna itu adalah kekosongan hukum gitu ya. Jadi lakuna itu kekosongan hukum. Tapi ternyata kalau kita lihat dari perspektifnya hukum Islam, itu hampir tidak ada satu bidang pun yang dia itu kosong. Artinya makanya tadi kan kalau itu kan konsep lakuna itu kan sebenarnya kekosongan hukum di ranah common law gitu ya, di ranah hukum positif. Ya sementara kalau dalam hukum Islam itu hampir tidak ada yang namanya kekosongan hukum. Artinya dia setiap
permasalahan itu akan dijawab dengan, nah nanti di HK ini akan belajar mulai dari Masadirul Ahkam gitu kan ya. Masadirul Ahkam itu kan ada empat. Pertama Al-Quran, hadis, nanti kemudian ada yang menyebutnya dengan ijma, dengan kias, oke empat itu. Nah setelah itu nanti ada istihsan, ada istishab, ada maslahah, ada syar'u man qablana, ada qaulus sahabi, ada al-adah, ada saddu zari'ah. Itu semuanya adalah adilatul ahkam yang akan menjawab semua dari permasalahan yang ada dihadapi oleh umat Islam, oleh umat Muslim gitu dalam semua hal, sehingga dalam konteks hukum Islam, syariah Islam itu tidak ada lakuna atau kekosongan hukum. Kenapa? Karena manhajul ijtihad tadi, metode ijtihad itu sudah dirumuskan. Nah, kemudian kalau ada seandainya nggak apa-apa juga, karena dalam fikih sendiri ada fikul khayali gitu ya. Fikul khayali itu fikih pengandaian. Nanti kalau secara akidah nggak boleh tuh ngomong seandainya. Tapi kalau secara fikih itu sangat mungkin gitu ya. Bagaimana ternyata ketika ada banyak istilahnya itu fatwa atau fikih, fuqaha itu mengatakan itu haram, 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 haram. Tapi kemudian ada satu pendapat yang mungkin boleh gitu, misalnya gitu kan ya. Tadi misalnya tadi dari Ahlus Sunnah wal Jamaah tadi sepakat bahwa mut'ah itu nggak boleh. Hanya mungkin tadi Zaidiyah dengan Imamiyah yang mengatakan itu apa istilahnya itu boleh, itu kan nggak boleh tuh ya. Madzhab empat itu nggak boleh. Tapi yang Zaidiyah dengan kemudian Imamiyah itu mengatakan, atau Ja'fariyah itu mengatakan boleh misalnya gitu kan. Nah, kemudian berlakulah nanti di HK ini akan belajar namanya itu metode istimbatul ahkam dengan istidlal. Ya, istidlal itu mulai dari tasaddumul adillah, kemudian nanti ada yang paling banyak itu adalah tarjihnya, bagaimana mentarjih. Nah, tadi kalau disebut dengan ad-darurat tubihul mahdurat, itu sebenarnya fikih darurat itu pun sudah dibahas. Apa sih yang dimaksud dengan kedaruratan? Nah, gitu kan ya. Nah, kemudian dilihat juga nanti dari sisi istilahnya itu ketika ini ada bersendirian nih. Oh, berarti dia pendapatnya adalah pendapat yang gharib. Pendapat gharib yang dia bertentangan dengan jumhur. Walaupun ya faktanya bahwa di Indonesia khususnya nanti dalam bidang yang paling maju di Indonesia ini kan syariahnya itu adalah ekonomi dan bisnis. Ya, maka di ekonomi dan bisnis itu namanya Manhajut Taisir dari MUI atau DSN, Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia. Mereka punya Manhajut Taisir gitu ya. Jadi metode untuk sesuatu yang bisa untuk applicable, bisa dilaksanakan. Misalnya tadi ketika tadi ada nyebut tentang khiwalah, ada juga tentang kafalah, kemudian juga tadi tentang istilahnya itu akad multi jasa gitu ya, atau mungkin musyarakah mutanakisah dan sebagainya. Tapi itu lebih kepada yang sifatnya itu memang muamalah al-maliyah. Nah, kalau terkait dengan pernikahan sebenarnya banyak tuh pembahasannya. Ulama-ulama Saudi itu ketika membahas tentang, nanti akan dibahas juga tentang an-nikah biniati tolak gitu ya. Jadi nikah dengan niat talak dalam jangka waktu tertentu, atau tadi nikah safar gitu ya, nikah dalam pernikahan ke Indonesia sebulan, kemudian nikahnya ya secara arkan, rukun dan syaratnya itu terpenuhi karena memang sah gitu ya. Hanya tadi, nah kemudian nanti kita akan bahas juga di HK ini gimana nih tadi Pak Dr. Biji Ismail menyebutkan tentang pencatatan. Tadi rekod itu artinya pencatatan gitu ya. Jadi pencatatan di negara. Tadi kalau kerajaan itu namanya negara gitu ya. Jadi pencatatan di negara, apakah dia juga menjadi bagian istilahnya itu rukun ya. Maka kalau kita merujuk kepada maqasid syariah bahwa record ataupun pencatatan pernikahan di negara itu menjadi sebuah ya kesabsahan dari sebuah pernikahan. Ini nanti disebut dengan fikih Indonesia atau fikih kontemporer. Nah, gitu. Tapi tadi perkara tadi terkait dengan apa yang satu Iwan terkait dengan apa misalnya tuh kaidah-kaidahnya luar biasa sekali. Makanya nanti kapan kita undang lah ya Pak Dokter Iwan ya, offline ataupun online ya, di teman-teman ini semuanya nih deket kok, kita di Cibinong Yasmin tuh deket gitu ya. Nah, tapi tadi menarik ya itu ya, Di Kang sini, Surya ya. ini saya Oke. sedikit memberikan pandangan ya. Boleh, boleh. Menarik juga lah perbincangan tadi, teman Pak Iwan tadi. Mungkin saya perlu jelaskan sedikit berkenaan dengan apa yang saya cakap pasal mufti tadi. Mungkin itu rujukan. Mufti tidak membuat keputusan hakim, keputusan di mahkamah. Cumanya sekiranya ada fatwa yang mengatakan haram ataupun boleh ataupun apa-apalah dia punya fatwa ataupun irsyad, maka sekarang ni mahkamah berkewajipan untuk ikutlah. Okey, berbalik kepada kaedah fiqh,
Okey, sebenarnya penggunaan kaedah fiqh ni dia hanya akan berlaku sekiranya kita boleh membuat nas yang berkaitan. Dia tidak boleh ka- the idea of kawaidul fiqhiyah tu dia tidak boleh berdiri sendiri melainkan dengan adanya support by nas. Dalam konteks apa yang dibincangkan pada hari ini ialah apa yang berlaku di Malaysia. Okey, mana sekarang ni Malaysia mengambil 4 mazhab muktabar Sunnah wal Jamaah. Jadi ini melibatkan kepada ketaatan kepada pemerintah. Okey, itu nas yang ada dalam Quran dan juga hadis lah. Jadi, um, of course, bila kita bincang pasal qaidul fiqhiyah pun bukan suatu benda yang mudah kita nak apply kerana dia kadang-kadang ada percanggahan ulama, ni boleh, ini tidak boleh, apa semualah. Jadi sekarang ni apapun perdebatannya, setiap qaidul fiqhiyah yang digunakan dia mesti supported by nas. Kemudian nas tersebut dia akan uh, uh, kira macam qaidul fiqh tersebut sebagai khulasatul qaul kepada nas tersebut untuk mana mahkamah kena apply dan kaedah. Cumanya sebenarnya dia bukan apply tu dia mahkamah bukan terikat kepada kaedah. Kaedah tidak pernah sekali mengikat mahkamah. Tapi yang mengikat ialah nas. Nas yang membawa kepada kawaidul fiqhiyah tersebut. Cuma itulah tadi tu apa yang saya bincangkan tadi lebih kepada macam mana proses yang berlaku di Malaysia. Iya. Macam mana mahkamah membuat keputusan. Oke, nanti kalau di Indonesia itu tambahannya itu adalah kalau di pengadilan agama. Jadi kalau agak beda sedikit nih, Dr. Piji nih. Jadi ketika di itu fatwa itu tidak menjadi istilahnya itu sumber utama, tapi kalau di Indonesia di pengadilan agama ini mahkamah syariah sama ya. Jadi pengadilan agama itu hakim itu dia bertanggung jawab sehingga di situ kemudian muncullah dia tidak merujuk pada fatwa, tapi merujuknya adalah kepada kompilasi hukum Islam. Ya, dan di kompilasi hukum itu sangat lengkap semuanya tuh. Walaupun ya banyak kontroversi juga. Misalnya tadi tentang anak angkat dia dapat sepertiga. Padahal di fikih itu fikih klasik ya nggak ada. Ya, kemudian harta gono gini kan sebagian menganggap harta gono gini itu nggak ada, tapi di kompilasi itu di istilahnya itu diakomodir gitu. Kemudian nanti juga apa pernikahan dengan misalnya dengan media gitu ya, dengan internet, dengan video call dan lain sebagainya itu sudah lama tuh kajian. Jadi nanti teman-teman di HK ini, mahasiswa di HK itu nanti harus banyak mengkaji tentang putusan-putusan hakim di pengadilan agama. Karena memang sering, terutama nanti di bidang ini waris. Di bidang waris yang paling banyak gitu ya. Kalau nikah itu biasanya ya standar lah ya, nikah, talak, cerai, rujuk itu standar biasanya itu masalah-masalahnya itu mungkin nanti KDRT bener atau enggak, atau mungkin suami itu nggak mau menceraikan tapi istrinya tuh menggugat gitu. Tapi kemudian akhirnya hakim itu ya tadi merujuk ke makosidnya itu bahwa kan sakinah mawadah warohmah gitu, tapi ternyata ya istrinya tuh pengen cerai gitu, tapi sementara suaminya tuh nggak mau gitu, mau kayak gimana ya akhirnya oleh hakim itu ya diceraikan, walaupun kan kita paham bahwa hak untuk menceraikan itu kan sebenarnya suami gitu kan ya, tapi kan ternyata memang di pengadilan itu ya dalam hal ini pengadilan atau hakim ya dia yang bertanggung jawab, artinya dia yang memutuskan. Belum lagi nanti ada hadonah ya untuk ini istilahnya itu pemberian tadi nafkah, kemudian pemberian juga mut'ah dan sebagainya. Nah itu nanti yang memang di Indonesia itu kekurangan itu dari sisi pelaksanaan hukum. Jadi misalnya gini, seorang yang menceraikan istrinya, kemudian kan dikasih namanya itu uang mut'ah gitu ya, bukan nikah mut'ah, beda ya, uang mut'ah gitu. Nah itu sering sekali itu tidak ada pelaksanaannya tuh gitu, dan tidak ada punishmentnya itu tidak ada, apalagi tadi kayak modelnya istilahnya itu apa untuk sokongan untuk biaya ini tuh hampir kayaknya belum ada memang betul di Indonesia itu ya. Nah, justru kadang malah yang diceraikan itu tadi rebutan gonogini ya, harta bersama dan sebagainya itu terjadi. Oke, ada yang mau nanya lagi nggak nih dari mahasiswa? Nuri Sintia mau bertanya silahkan. Ya, silakan mau nanya nggak nih? Nah, sebelum Iya, itu, iya, Pak. Saya, Pak. Izin bertanya, Pak. ya silakan. Oh, kesempatan lainnya. Oke, tadi menarik nih kalau kita balik lagi ke Dokter Piji nih, ke Pak Iwan nih. Tadi tentang peguam nih, karena mungkin nanti bisa jadi di mahasiswa pasca ini ada mahasiswa di HK ini ada yang jadi lawyer, ada yang jadi pengacara, ada yang jadi peguam. Tadi kalau Pak Dokter Iwan ini kan memang sangat idealis gitu ya, sangat idealis. Jadi walaupun terkadang juga sedikit pragmatis juga ya Pak Iwan ya kadang-kadang gitu ya, karena lawyer itu pengacara itu tadi, jadi pengennya itu klien datang harus menang gitu ya. Iya gitu. Pragmatis. Iya, idealis tapi kadang terkorbankan karena kebutuhan utama menjadi pragmatis tadi, datang bahasanya apa kemarin Pak Iwan itu. Jadi kalau klien datang itu ya harus menang gitu kan.
harus menang gitu. Karena udah bayar sekian dan sebagainya. Itu menarik ya. Sebenarnya itu masuk ke etika peguam ya mestinya. Tapi mungkin ya di banyak negara juga sama lah ya. Apalagi nanti yang diperebutkan itu banyak. Misalnya seorang istri yang menggugat cerai sementara suami itu kaya gitu kan ya. Otomatis kan gimana caranya biar dapat sekian miliar misalnya gitu ya. Oke. Oh, Iya. dia mau bertanya dulu nggak nih? Dulu ini nih. Tadi ada Pak. Saya Pak, Mm-mm. izin bertanya Pak. Ya, Siapa nih? silakan, silakan. Siapa nih? Saya Pak Nur Zahra Pak. Oke, silakan. Mau bertanya tentang ini Pak, apa penerapan hukum syariah dan hukum sivil Pak. Jadi misalkan ada seorang istri di Malaysia mengajukan perceraian di mahkamah syariah. Kemudian suaminya mengajukan gugatan hak asuh anak di mahkamah sivil gitu Pak. Terus bagaimana sistem hukum ini berinteraksi gitu Pak dalam kasus perceraian dan hak asuh anak gitu? Apakah potensi konflik bakalan muncul? Kemudian mekanisme penyelesaian sengketa jika keputusan mahkamah syariah itu bertentangan dengan mahkamah sivil itu gimana Pak? Apakah ada ini Pak apa perubahan hukum yang dibutuhkan untuk menangani kasus-kasus seperti ini Pak? Terima kasih. Ya, oke. Terima kasih Nur Zahra ya. Ini langsung dijawab Pak Dr. Puji Ismail Puji Musa Ini nih. ini Silakan. ini di Malaysia ya, di Malaysia Ya, ya. jadi kasusnya di Malaysia. Pertimbangan yang saya beritahu tadi, di awal tuh, undang-undang sistem undang-undang pluralisme perkahwinan di Malaysia ni dia agak eksklusif. So ada tiga sistem, iaitu syariah, civil dan juga Adat. adat. Okay? Untuk civil hanya kepada mereka yang bukan beragama Islam. Okey? Tapi untuk mahkamah syariah pula hanya untuk yang beragama Islam. Okay, option ataupun pilihan cuma ada bagi mereka yang native Sabah dan Sarawak, sama ada mereka mahu kahwin di civil ataupun di mahkamah adat negeri dengan syarat mereka bukan beragama Islam. Kerana bagi mereka yang beragama Islam, mereka tidak akan bagi mereka yang beragama Islam, mereka tidak akan boleh mendapatkan perkahwinan ataupun mendapatkan perkahwinan sama ada di mahkamah sivil ataupun di mahkamah adat negeri. Hanya yang beragama Islam. Okey, berbalik kepada soalan tadi, um, uh, kemungkinan perkara tersebut berlaku apabila seorang tu berkahwin di bawah undang apa ni sama ada di mahkamah adat negeri ataupun di mahkamah sivil. Okey. Jadi tolong betulkan kalau saya silap soalan tadi. Ya. Ini apa yang berlaku di Malaysia lah. Senario kes yang berlaku di Malaysia. So sekarang ni, andai kata seperti yang saya beritahu tadi, dalam kes Subashiri, dalam kes Indira Gandhi, mungkin boleh Google apa yang berlaku dalam kes tersebut. Mana sekarang ni mereka pada asalnya berkahwin mengikut Law Reform Act ataupun di bawah Akta Memberi Perkahwinan di bawah Mahkamah Sivil. Yang ini perkahwinan bukan Islam. Okey? Jadi sekarang ni, pihak yang salah satu pihak ataupun mungkin suami atau isteri memeluk agama Islam. Okey? Dari segi undang-undang negara, dia tidak automatically terbubar. Mereka tidak terbubar, tetapi dari segi hukum syarak, perkara tersebut adalah terbubar atau terbatal lah. Jadi, apa yang berlaku sebelum kes Indira Gandhi ialah pihak yang beragama Islam, yang telah memeluk agama Islam, dia memfailkan apa-apa tuntutan lah. Contoh macam hak hadanah, contoh hadanah di mahkamah syariah. Okey? Jadi benda ni akan berlaku dua perintah. Okey? Perintah di mahkamah sivil oleh yang beragama Islam, yang telah memeluk agama Islam, dan juga perintah daripada mahkamah syariah bagi pihak yang telah beragama Islam, dan juga satu perintah penjagaan anak oleh pihak yang bukan beragama Islam di mahkamah sivil. Jadi dua perintah. Okey, dalam kes Indira Gandhi telah diputuskan, okey, untuk perintah sedemikian hanya boleh dibuat dengan persetujuan kedua-dua pihak. Yang ini isteri dan juga suami. Dan semuanya mesti diputuskan di mahkamah di mana perkara tersebut diakadkan ataupun dilangsungkan. Yang ini di mahkamah sivil lah. Jadi itu yang saya bilang tadi cabaran, agak cabaran di Malaysia.
Pasal dari segi undang-undangnya, bila saya bercakap pasal eksklusif, sebenarnya Mahkamah Syariah boleh membuat perintah untuk hadanah. Cuma bila keputusan dalam Indra Gandhi ataupun dalam Indra Gandhi, keputusan tersebut mestilah diputuskan di Mahkamah Sivil atas persetujuan bersama lah. Kalau kedua-dua pihak bersetuju sekiranya anak tersebut memeluk agama Islam, tidak menjadi masalah. Okey? So dalam mata kata lain, perintah Mahkamah Sivil dia akan mengatasi perintah Mahkamah Syariah sekiranya perkara tersebut diakadkan di mahkamah ataupun dilangsungkan di bawah Law Reform Act. Boleh menjawab ke jawapan tadi? Oke, Itu sendiri boleh, boleh. berlaku lah. Itu sendiri yang saya faham dalam konteks Malaysia. Ya, terima kasih ini. Tapi tadi Ya, menarik nih, nyambung juga nih Puji Ismail, ya, Pak Dokter nih. Jadi misalnya sebenarnya kalau di Malaysia nih, kalau di Indonesia kan masih berlaku nih pernikahan ya, beda agama nih ya. ya, Kalau di ya, ya, Malaysia ya. sendiri gimana tuh pernikahan beda agama itu? Kalau dari segi prinsipnya memang tidak boleh ya di Malaysia kerana dari segi undang-undangnya tidak berlaku. That's why bila saya Hmm. bercakap pasal eksklusif tadi, Hmm. undang-undang sudah jelas ya, undang-undang sudah jelas bahawa orang Islam hanya boleh mendaftarkan perkahwinan di mahkamah sivil. Hmm. Kalau berlaku sekiranya contoh macam mereka berkahwin secara adat mungkin ataupun secara sivil, um, Islam dengan muka Islam, perkara tersebut akan menghadapi masalah. Hmm. Masalahnya sekiranya mereka mahu mendaftarkan anak mereka di Jabatan Pendaftaran Negara untuk rekod. So, Hmm. pasal undang-undang di Malaysia tidak mengiktiraf perkahwinan beda agama. Sama ada di Mahkamah Sivil, Mahkamah Syariah ataupun di Mahkamah Adat. Jadi itulah komplikasi sekiranya ada berlakunya kahwin beda agama di Malaysia, dia akan bermasalah perkahwinan tersebut. So, mau tidak mahu, pasangan tersebut akan difarakkan. Contoh akan dipisahkan sama ada di Mahkamah Sivil ataupun di Mahkamah Syariah, dan sekiranya ada anak, ini amalan di Malaysia, sekiranya terdapat anak, okey, anak daripada perkahwinan sedemikian, dia tidak boleh bernasabkan kepada bapa Hmm. kanak-kanak tersebut. Kerana dari segi prinsipalnya, undang-undang di Malaysia tidak mengiktiraf perkahwinan beda agama. Saya faham soalan tadi tu, dia di Indonesia still ada ruang untuk. Iya. Saya tidak tahu boleh atau tidak boleh. Cuma semacam ada ruang untuk perkahwinan sedemikian dilangsungkan. Cuma di Malaysia memang tidak dibenarkan. Iya, betul, betul. Jadi kalau di Indonesia sih sebenarnya pada dasarnya juga tidak boleh gitu ya, tidak boleh. Tapi Ah, faktanya, fakta di lapangan tuh banyak sekali gitu ya, banyak. Dan itu termasuk tadi kalau tadi Pak Dr. Dewan bicara tentang itu ada kampanye ya, black campaign untuk pernikahan beda agama. Bahkan saya pernah buat riset itu ya, itu di Jakarta itu ada komunitas untuk keluarga istilahnya itu pernikahan beda agama. Itu dia kan mengkampanyekan, bahkan mereka mengklaim bahwa ini loh kalau mamanya Pancasila itu kalau Bhinneka Tunggal Ika ya berarti harus nikah beda agama. Nah, kenapa dilarang? Jadi pada dasarnya sebenarnya nggak boleh, tapi faktanya ada dan tadi ada black campaign juga untuk pernikahan beda agama itu. Jadi ini yang memang sangat disayangkan gitu ya, disayangkan karena sebenarnya kalau di KUA sendiri ya tadi di kantor urusan agama itu ya mereka tidak menerima ketika beda agama gitu, minimal syahadat dulu lah, walaupun nanti ke depan seperti apa yang penting syahadat dulu gitu kan. Nah, tapi kalau mereka yang maksa biasa akhirnya mereka ada yang menikah di gereja juga, akhirnya kemudian mereka di pernikahan di catatan sipil biasanya itu. Itu ya. Oke, ada yang mau nanya lagi nggak nih? Waktu kita sudah habis sebenarnya sih. Tapi ada yang mau komentar? Iya Oke, Pak, silakan. iya Pak, sekali lagi Pak nih. Iya Pak, sekali lagi Pak ya. Hmm. Ya, ya kan undang-undang itu kan produk politik ya Pak ya, produk politik, Mhm. undang-undang yang di Indonesia gitu. Nah, untuk di Malaysia sendiri, apakah undang-undangnya sama? Ada undang-undangnya apa berjalan, kan kerajaan ya? Itu cara cara mengatasi hukumnya apakah sama dengan cara Indonesia apa tidak gitu Pak? mungkin saya kurang jelas soalannya. Jadi lebih ke ini sih, Pak. Iya. Jadi pembentukan undang-undang di Malaysia. Jadi implementasinya. Jadi, pembentukan undang-undang di Malaysia itu apakah dia langsung dari kerajaan atau dari parlemen atau tidak? Oh, okey. Kalau seperti mana saya kata tadi, uh,
ada federal, ada negeri. Ya, Okay. ya. So ada dua dewan lah. Okay. Bagi undang-undang yang diperuntukkan menjadi bidang kuasa yang menjadi bidang kuasa persekutuan, dewan yang membuat undang-undang ialah parlimen. Parlemen. Parlimen. So siapa di parlimen itu akan membuat undang-undang berkenaan dengan undang-undang yang berkuat kuasa di bawah senarai persekutuan. Senarai persekutuan ni dia melibatkan jenayah, okey, melibatkan transaksi kewangan, semualah banyaklah dia banyak, okey. International law dia masuk dalam senarai persekutuan. Dalam senarai negeri pula terdapat beberapa perkara yang menjadi bidang kuasa Dewan Undangan Negeri di peringkat negeri untuk buat undang-undang. Jadi itu merupakan prosesnya lah. Jadi biasalah siapa yang menguasai dewan, mereka lah yang membuat itu perkara biasa lah ya. That's why namanya dewan undangan kan. Jadi dewan legislatif kan. Jadi itulah saya rasa mungkin menjawab ke. Jadi kalau dari segi undang-undang, jadi untuk memahami undang-undang di Malaysia ni, kita perlu memahami perlembagaan persekutuan. Saya tidak bincangkan pada hari ini lah, dia agak complicated sedikit. Pasal terdapat 3 senarai ataupun 3 bidang kuasa. Pertama sekali bidang kuasa persekutuan, okey. Seperti jenayah semualah. Dan apa yang kita bincang pada hari ini iaitu Undang-Undang Keluarga Islam di bawah senarai negeri. Okey, under state. Jadi mahkamah undang-undang apa ni syariah, undang-undang wakaf semua digubal di bawah Dewan Undangan Negeri, bukan parlimen, cuma Dewan Undangan Negeri. Satu lagi ialah senarai bersama. Contoh macam pelancongan, ini boleh dibuat secara bersama lah melalui pentadbiran semua. Jadi itu merupakan apa ni 3 senarai dan dia dibuat oleh dua dewan lah. Jadi siapa yang boleh membuat undang-undang tersebut bergantung kepada perkara apa yang mahu digubal. Okey, kalau fall under jurisdiction of negeri akan gubal. Kalau dia jatuh di bawah bidang kuasa persekutuan, persekutuan yang akan gubal. Ini adalah konsep negara persekutuan. Menjawab ke soalan saya tadi? Oke, boleh. Bagus. Tapi menarik nih, Kang Surya. Jadi tadi kalau saya sebenarnya tidak setuju ketika menyebutkan bahwasanya undang-undang itu produk politik. Bukan. Jadi kalau menurut saya, undang-undang itu bukan produk politik, tapi dalam proses perundang-undangan itu ada syarat dengan kepentingan politik itu iya. Gitu ya. Kenapa? Karena secara teori bahwa undang-undang itu kan muncul dari nanti nanti akan belajar tuh di HKI ada beberapa di ilmu legislasi itu tentang proses pembentukan perundang-undangan di Indonesia. Gitu ya. Artinya misalnya gini, yang paling gampang misalnya kalau di ekonomi itu ya undang-undang atau mungkin ya kita bicara tentang undang-undang nomor 174 lah tentang perkawinan kemarin yang amandemennya itu kan yang perbaikannya itu amandemennya itu adalah hanya tentang usia saja. Artinya itu kan sebenarnya memang kebutuhan masyarakat karena kita mengikut tadi yang betul itu ada Indonesia itu adalah civil law bukan common law gitu ya. Nah, karena Indonesia dengan civil law berarti hukumnya itu harus tertulis. Nah, karena hukum itu tertulis harus ada undang-undangnya. Nah, proses pembentukan undang-undang itulah melalui bagaimana istilahnya itu kebutuhan yang ada di masyarakat terkait dengan perlindungan, terkait dengan pengaturan, ya tadi kebijakan dan lain sebagainya. Misalnya nih, undang-undang tentang pengelolaan zakat misalnya. Ya, undang-undang pengelolaan zakat kan jelas karena memang uang zakat itu dianggapnya itu banyak, kemudian dia harus dikelola walaupun secara secara hukum sebenarnya kalau mamanya undang-undang zakat itu dia mandul gitu ya. Kenapa? Karena ada undang-undang tapi nggak ada punishment-nya, nggak ada hukumannya, orang nggak bayar zakat ya nggak didenda dan lain sebagainya gitu. Tapi oke lah, ya itu adalah sebuah proses perundang-undangan. Termasuk juga undang-undang tentang perbankan syariah misalnya. Jadi adanya perundang-undangan itu karena kita merujuk karena kita memiliki sistem hukum itu civil law sehingga hukum itu harus tertulis, harus jelas. Nah, perkara tadi dalam proses pembuatan perundang-undangannya dalam perjalanannya dari mulai draftingnya sampai kepada pengesahan, sosialisasi dan sebagainya itu syarat dengan kepentingan itu bisa dikatakan iya gitu ya. Iya itu memang biasanya itu disitulah DPR itu komisi untuk perundang-undangan itu mereka saling ya gimana saling memengaruhi lah gitu sehingga kemudian undang-undang ini banyak makanya nanti kalau di ahli undang itu satu pasal saya itu bisa dicuri, bisa disisipi, bisa diletakkan sesuatu yang menguntungkan beberapa pihak. Tapi sekali lagi undang-undang itu bukan produk politik.
gitu ya. Politik dalam makna asih itu perpolitikan, tapi undang-undang itu adalah aturan ya hukum yang memang mengatur kebijakan dari kebutuhan yang ada di masyarakat. Nanti ada khusus namanya ilmu legislasi, yaitu ilmu tentang perundang-undangan, khususnya bagaimana undang-undang misalnya nih di Indonesia ini sekarang sedang dibuat undang-undang khusus untuk ekonomi syariah. Jadi undang-undang ekonomi syariah semacam omnibus law kayak kemarin tuh omnibus law itu ya. Jadi bis yang isinya tuh dalam itu semua sistem undang-undang, mau perbankan, mau asuransi, mau pasar modal dan lain sebagainya. Jadi nanti undang-undang tentang ekonomi syariah di Indonesia itu mirip omnibus law yang nanti akan diajukan ke DPR, nanti akan disidangkan terus gitu sampai nanti disahkan, ada sosialisasi dan sebagainya. Nah, disitulah proses itulah kemudian tarik ulur kepentingan, menyisipkan, menghilangkan dan lain sebagainya terjadi. Jadi syarat dengan politik, tapi itu mestinya bukan produk politik. Nah, itu ya. Menarik, makanya nanti kuliahnya di HKI biar tahu nih ya, biar tahu. Jadi bukan hanya di pendidikan agama Islam saja gitu. Jadi biar tahu kenapa sih. Nah, termasuk nanti mahasiswa HKI ini sangat mungkin sekali nanti kunjungan, yang kunjungan ke kebetulan ada teman juga di Komisi Legislatif itu di DPR itu bahkan bisa magang di sana. Ya bisa magang di sana. Selain nanti magang di lawyernya Pak Dr. Iwan nih nanti insya Allah nih. Itu ya. Baik, terima kasih. Waktu kita sudah habis ya, sudah lewat gitu ya. Nanti untuk yang presensinya nanti ketuanya boleh catat yang hadirnya. Nanti saya akan pakai e-kampus untuk presensi atau kehadirannya. Gitu ya. Baik, dari Pak Iwan mungkin ada sedikit ini atau yang lainnya dalam Oh, dua. dari saya, Pak Dokter Wisnu, Pak Dokter Ismail, Pak Sudaryanto, bahwa politik hukum itu kan arah kebijakan dari penguasa, pemerintah, bagaimana untuk meningkatkan pembangunan. Tadi yang dikatakan seperti Omnibus Law itu kepentingan investor yang ada di Indonesia. Satu sisi Indonesia butuh peningkatan taraf ekonomi, mengurangi angka pengangguran, dan bisa berkembang ekonomi. Tapi sisi lain tidak punya modal, maka datanglah investor. Investor tentunya ada poin-poin yang harus disepakati. Betul. Satu, harus ada kepastian hukum. Kalau seandainya kami sebagai investor perkebunan sawit, maka ketika kami salah ngukur, ternyata perkebunannya kami ukur adalah hutan, bukan tindak pidana, tapi berikanlah sanksi administrasi atau keterlanjuran. Dan itu yang dikatakan Pak Dr. Misto, ada negosiasi khusus pasar-pasar itu. Itulah yang kami temui di lapangan. Yang kedua, resiko demokrasi yang dipilih oleh kita, maka kebijakan publik isu publik akan dibuat oleh pemerintah sebagai kebijakan publik. Hanya kalau ini murni bagus. Seperti kita di masyarakat Jawa Barat tidak suka kepada LGBT, maka harus ada undang-undang anti LGBT, tapi itu tidak ada. Ternyata demokrasi yang dibuat tidak serta-merta bisa melahirkan kebijakan publik yang seharusnya menurut ilmu administrasi publik, kebijakan publik itu adalah kebijakan yang diambil oleh pemerintah, penguasa, karena melihat arus bawah yang aspirasinya yang harus dilegalisasi oleh pemerintah. Itu baru pemerintah membuat kebijakan publik yang sesuai dengan arus bawah. Ini kenyataannya adalah top down, dari atas ke bawah. Jadi dia menghendaki keluarnya aturan, tapi sisi lain malu karena kita negara demokrasi, maka yang atas menyebarkan corong-corong di bawah, seolah-olah ada riak ombak reaksi, yang akhirnya kami mengeluarkan kebijakan. Contoh, satu, undang-undang desa. Undang pemerintahan desa yang tadinya 5 tahun jadi 9 tahun. Jadi seolah-olah desa yang ingin, padahal mah itu adalah ada indikasi demo yang dikondisikan sehingga pemerintah mengatakan masyarakat sudah menghendaki 9 tahun perpanjangan masa jabatan, akhirnya seolah mengaspirasi, padahal itu dari atas dikebawahin sebagai gejolak yang akhirnya ada bargain politik, maka desa-desa punya kewajiban untuk mengikuti aspirasi dari politik atas. Itu. Ya, kalau untuk itu gambaran luasnya. Ya, Pak. Kalau untuk menaikkan undang-undang dari bawah ke atas itu mekanismenya seperti apa ya, Pak ya?
Soalnya susah banget, Pak. Dalam KUHP, Enggak dalam segampang itu ya. dalam hukum positif KUHP pasal 2 yang berlaku nanti 2026 itu ada pasal 2 mengatakan bahwa walaupun dalam KUH pidana tidak tertulis sebuah delik, maka itu bisa dihukum seandainya hukum adat daerah tersebut melarangnya, maka bisa dipidana. Maka yang harus dikuatkan adalah hukum adat-adat masing-masing harus diperkuatkan, harus dipegang. Dulu Belanda, pemikir Belanda Van Candenberg mengatakan bahwa teori receptio in complicitio, maka hukum yang efektif, hukum yang berada di masyarakat ditaikan, dilegalisasi oleh penguasa. Tapi itu sayang ditentang oleh Snook gitu. Itu yang jadi yang harus kuatnya harus bawah, harus kerjasama edukasi ulama kepada masyarakat. Masyarakat harus kuat memegang hukum adatnya sehingga baru itu ada peluang untuk legalisasi oleh penguasa, sebagaimana kompilasi hukum Islam nomor Inpres yang tadinya dari lokakarya ijtihad para ulama sepakat akhirnya diangkat dilegalisasi oleh Presiden Soeharto sebagai Inpres nomor 1 tahun 91. Itu salah satunya dari bawah bisa ke atas. Oke, Kan iya. luar biasa ya. Nanti Kang Surya, kita mungkin khusus buat webinar lagi tentang politik hukum. Ya, kita ada politik hukum, ada politik ekonomi, ada politik pendidikan, jangan lupa gitu. Jadi seolah-olah tuh ditarik semua ke politik ya. Jangan, nggak usah khawatir, nanti kita akan lanjut terus karena waktunya sudah habis juga ini. Baik, last mungkin closing remark nih dari Dr. Biji Ismail dalam 1-2 menit terkait dengan gimana nih antara apa hukum Islam yang hukum keluarga Islam yang ada di Malaysia. Silakan, Dokter. Pertama sekali, saya berterima kasih kepada semua pasal saya rasa banyak yang saya tahu. Saya tahu apa yang berlaku di Indonesia, apa yang menjadi current issue di Indonesia dari segi legal, undang-undangnya. Dari segi itu saya rasa itu apa yang saya bentangkan kepada lebih kepada apa yang berlaku di Malaysia lah. Apa yang berlaku di Malaysia mungkin ada pesan, mungkin ada perbezaan, pasti ada perbezaan lah. Okey, dari segi kayak apa ni pentadbiran undang-undang itu sendirilah, undang-undang Islam itu ditadbir agak berbeza di antara Malaysia dengan Indonesia. Okey. Ya, itu saja mungkin. Jadi itulah, terima kasih sekali lagi atas jemputan ini dan juga terima kasih saya banyak belajar hari ini daripada Pak Suryadi, kemudian Pak Iwan. Saya banyak belajar dan saya amat menghargai. InsyaAllah mungkin selepas ni saya akan berikan email kepada Dr. Misno. Mungkin kita boleh berbincang lebih panjang lah kerana masa agak limited kan. Berbincang panjang mungkin kita boleh inilah membuat apa-apa kajian lanjut berkenaan dengan isu-isu terkait dengan undang-undang. Okey, jadi terima kasih kepada Pak Misno atas jemputan tersebut, jemputan ini, dan juga terima kasih kepada semua yang mendengar pada hari ini. Baik, terima kasih Dr. Biji Ismail Biji Musa atas waktu dan ilmunya luar biasa sekali. Terima kasih dari Pak Dr. Iwan juga. Pak Dr. Iwan ini beliau juga doktor bidang kebijakan publik ya, kebijakan publik, public policies itu ya, sama di hukum juga gitu ya. Jadi mudah-mudahan termasuk Kang Surya juga, kemudian tadi ada Nur Zahro juga dan Nuri Sintia juga yang rajin on kameranya ya. Insya Allah kita lanjutkan ke depan ya terkait dengan mata kuliah di yang saya ampu, kemudian juga nanti dengan Dr. Biji Ismail, beliau ada Facebooknya juga, Biji Ismail Biji Musa kalau nggak salah itu beliau ya. Jadi boleh komunikasi, kemudian teman juga banyak untuk bisa komunikasi. Artinya visiting lecture ini sebenarnya memberikan pandangan bahwa ya the world is flat gitu ya. Jadi mahasiswa sekarang tuh ya jangan lagi jago kandang, jangan hanya di Bogor, jangan hanya. Jadi kampus itu tidak menjadi ukuran kampus kecil, kampus besar. Yang penting kita itu mau belajar. Tapi belajar itu juga memang tadi diawali niat karena Allah Subhanahu wa taala, kemudian juga etika dalam belajar, misalnya tidak boleh sombong ya, kemudian tidak boleh juga istilahnya mencari istilahnya itu apa pujian gitu ya dan lain sebagainya, banyaklah itu bagian dari tazkiyatun nafas ketika kita belajar. Jazakumullahu khairan ala ihtimamikum. Terima kasih untuk semuanya Pak Iwan, mudah-mudahan kita bisa jumpa lagi ya next time insya Allah. Pak Dr. Biji Ismail Biji Musa luar biasa sekali, waktunya ini sangat mendadak dan beliau my inspiration of course ya, luar biasa sekali. Insya Allah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Kita tutup dengan hamdalah dan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Terima kasih dokter. Terima kasih, Waktunya Dr. luar Ismail. biasa.